cio nih kut le ke le mi tiang kan ram caah nan pek cang. Maw dothlennak na man fak tuk ee. Ram le miphun caah nun petu vialte hna upatnak sang bi kan in pek hna. Nan thisen a cu leikil culin thang dih seh lo mu miphun luatnak tawhfung si hram seh. Kan dothlennak hmuitinh ngan bik cu nuhrin kan covo chut in kan biaknak le maw nunphung hrawk in nunnak le lu hlotu ralhrang pennak kan do lio ah maw cheukhat cu hnulei kir in tluang thuk ram ah kan zamtak hna mu. Ram le miphun caah nun petu vialte hna upatnak sang bi kan in pek hna. Nan thisen a cu leikil culin thang dih seh lo mu miphun luatnak tawhfung si hram seh. Lungṭhul hlah u maw ram fa dawtnak teinak ni cio hmuh hlan tiang hnulei in kan in kilhkamh hna. ZCA ramkip Zophei ram te le fa vialte nih dothlennak ralbawi tual ah teinak thantar pi kan thlai hlan tiang ram le miphun caah nun petu vialte hna upatnak sang pi kan in pek hna. Nan thisen a cu leikil culin thang dih seh law mu miphun luatnak tawhfung si hram seh. Maw hringtu nu le pa hna kan ram caah nan thlacam bangin fanu le fapa rosung bik cu Pathian le a ram ca ram le miphun pi ca tiang tiin Pathian sin kan ap bangin nun ui loin pe chin ko u sih. Ram le miphun caah nun petu vialte hna upatnak sang pi kan in pek hna. Nan thisen a cu leikil culin thang dih seh law mu miphun luatnak tawhfung si hram seh. Ram le miphun caah nun petu vialte hna upatnak sang pi kan in pek hna. Nan thisen a cu leikil culin thang dih seh law mu miphun luatnak tawhfung si hram seh. Miphun luatnak tawhfung si hram seh. Vaurawng zun thil tlaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu le a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. April thla niruk kum thong hnih kum 25 a si i tucaan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzaan kan program, Vaurawng program hi a tlangpi in kan au hnawhchan cemmi atu lio kanmah ramchung ah a cangmi hmang in vawleicung pumpi dihlak a hnin dihtu kan ram 7.7 i Richter scale in atu lihnin fak taktakmi Kawlram bantuk ramchia kha i tuar ding ahcun a si kho bak lomi thil kan ram ah a tlung i cu kong he pehtlai cun atu ah buah ram kip hi tu hi an rak cawl cio. Khi organization kenkip khi an rak cawl cio. Kan ram cozah vialte, ralhrang cozah vialte, a zia cu kan theih cio bantukin amah he ai ai kongkuai khomi lawnglawng khi bawmhnak hna kha peknak lam kha on tikah a poi taktak bawmhnak zah ceu hi cu a lut kho luh khawh dawh khi si lo. Anmah nih cuti theng ka ti theng an timi dah ti lo khan cun bawmhnak i pek khawh si lo i cuticun a harsa ling bak khin atu hi kan kan ram dirhmun cu um cuahmah lio a si i mah hi kongkau ah hin kan nih ram neitu a simi zong nih hin khua fak deuh thuk deuh kan ruah i zeite tal kan tuah lo ahcun a si kho hrimhrim lo timi lungput he kan khua kan ruah cio nak hnga ding kha kutka atu zan hi a donghnak a si lai. Hi kongkau he pehtlai in cun a donghnak si lai. Ka dang hmun tampi ah tangka zong kha nan thawh cio zong kha kan zumh ko. I ka dang i thawhmi zong kha thawh chap khawh ṭhiamṭhiam ka si ko. Atu zeitluk in dah ni chiar te, zeican dah an tuar rih lai ti cu kan theih cio bantukin a har taktak mi thil khi si. Le cucaah cun tuzan zong mah kha kutka kha ka man on rih i tangka thawh kho thazaang chuah kho nan um si si ahcun khakha kan i lawm. Cucun ka dang ka dang nan thawh ciomi zong kha khakha nanmah nih nan theih ko i ka herh taktak mi si. Kut samh lo i bantuk caan i kut samh lo ummi vialte hi cu a poi. Pathian kawh auhnak timi hi Pathian sinin a rami kawh auhnak hi a tlangpi cun sifak santlai lo cem le a herh cemmi hna sin khin Pathian nih khin a kan auh tawn. Atu bantuk caan i kan hna kan i cheh kanh i kan i theihter duh lo a si a si ahhin cun Pathian aw zong hi kan thei thai ti lo kho men kan thih tiang. Cucaah cun tu bantuk caan ah hin khua ruat deuh cio hna u sih ti kha a tlangvannak ah van van chim hmasa ta ka van duh i ci kan hram tuzan kan program hi ka hin hmuh sung ton har ti tikah kan hmuh bal lomi hi kan Rebecca Fanai Becky Fanai timi Lai Idol i nikum 2023 ma si 24 me kan chin che ti lo Lai Idol kan rak zoh len mi kha thazaang zong kan rak pek lulh mi hna kha mah kha Lai Idol kha atu tu han rak kan ṭhutpi khawh a cungah kan i lawm tuk i mah belte a sound system hi i ani hi ai ready tuk lo i a remrem ning khan bia siseh hlan siseh man kan telpi ti lai i a rak kan ṭhutpi khawh caah hin ani lei cu zing lei bak ka si ko si a van kan ṭhutpi khawh caah kan i lawm tuk ka hin Pu Patum Pu Zo Tum Hmung le Esther Par cu Varo zongah an man ṭhu pah tawn i kan theih pah cang hna lai. Annih hi official tein US cozah hi deal a tuahmi an si i keimah ka theih tawk ahcun tuzan hi Marco Rubio sin i hmurka bian ma si maw caan ma si maw pehtlaihnak zeimaw hmurka neihnak kongkau kha an kan chimh chih pah lai i a biapi ngaingai mi si. An kan ṭhutpi khawh caah hin anmah cung zong kan i lawm tuk i kan caan kan sunglawi man nei tein hman khawh kha kan i zuam hna lai. I kan hram thawknak hi si keimah tu nih thlacamnak hin caan man thawk ko ning law thla kan cam hna lai. Lianngan bik zong Pathian kan Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i kan phak bal lomi kan ton bal lomi ni le caan hna hi Bawipa na kan phakter lengmang i atu caan hrimhrim zong hi kan phak bal lomi tikcu le caan a si. Hi tiang dam le lawm te i kan phak khawhmi cungah hin Bawipa kan i lawm. Bawipa i minung hi a nung menmen ding hi kan si lo i kan nun chungah hin a ṭha bikmi nangmah nih na kan khinhmi rian cio hi tuah dingah ṭuanvo na kan khinh ciomi si bantukin tuzan zongah Bawipa a bikin kan ram kan miphun nih atu a tuar cuahmah mi cungcang siseh hi kan dothlenak cungcang ah siseh mah le si khawh ning cio in ṭuanvo i khinh in kar hlan cio a si. Bian kan chim, hlan kan sak, a phunphun in thazaang kan i pe hna i hitiang kan phak nak hi a si. Tuzan zong kan si khawh tawk in i bia siseh hlan siseh kan ram kong kan miphun kong pumpak cio nih thazaang kan chuah khawh cio nak hnga ding ah le i minung lei kap in kan ti khawhmi pin ah hruaitu lu le ban hna sin zong in kan ram kan miphun caah thazaang a chuah khawh nak hnga ding in a lam kip in thazaang kan kawlnak le thazaang kan chuah cionak cungcang ah na kan nang nih na kan theipi i na kan dirpi nak hnga ding ah tiin tuzan zong chim chim ti rel ti kan i tim rih. Kan caan hram thong dong tiang lam kan hruai ding Khrih Jesuh na min thla kan cam ka Pa kan Pathian. Amen. Siseh kan i lawm. Siah cun kan live hi share piak rak kan bawm mu ti kha hmasa cam nawl kan duh hna. Atu lio hi kan dothlennak lei kap hi a duai pah chin lengmang cang le cheukhat cun basawng tlorh ṭukṭak le zeimaw mah kongkau ah khan kan buai khim cio cang hna le cucaah cun share piak kha a biapi tuk cang. A rak biapi ko nain a biapi chin lengmang cang. Cu lo cun kan mitka bak i chong bak i kan i tar piak ko lo cun kan zoh ti lo. Cucaah cun live hi rak kan share piak ko law bia hi an ngaih ahcun khua hi an ruat ko. Mi cheukhat cu bia theih lo hrat ahcun ruah awk kha um lo le cucaah cun rak thei cio hna seh, rak ngai cio hna seh law cu hnu tu ahcun an ruah ning cio khan ṭuanvo an i khinhmi cio kha an tuah ko lai timi khi kan hnabeiseimi kan ruahchanmi si. Si a si ahcun Becky kha cu rak ready ko law vei ah hlasa tu ka hnu deuh ah atu i voikhatnak Putum le Esther kha kha ho deuh dek nanmah tu nih khin khi a kal ning khi ho deuh dek nan si hnga kha kha van kan kalpi ko u law a herhnak zawn tu vau kan van i thlak lai le cang u nan ti khan vau kan in chawn hna cu lo cun bantuk caan caan tlaih ning kan man thiam deuh lo le mu utum nangmah nangmah caan herh na ti ning kan man kan nangmah tu nih man kan kalpi phat lo tiah kan sawm. Eh, kan i lawm tuk hringhran Dr. Bawi. Tuzan ah Vaurawng ah caanṭha nan kan pe kei le Esther kan i lawm tuk. Cun a kan zohtu vialte nan cung zong kan i lawm. Pu Van nan nih lei cu chun ma si cang lai mu. Hi a karlak te ah na vun ṭhu kho i kan i lawm. Cun Becky hi kan i hmu bal maw kan i hmu bal rua lo ka ti na hla tu cu ka ngai. Kei hla duh ve mi ka si. Hi tuzan ah nang cu zingka te si lai cu. Tu khua dei ka te si men lai. Zingka te na vun ṭhu kho i Becky kan i lawm tuk. Tu hi Becky fa nai si i Dr. Boy adang Becky fa nai kan ngei kha mu. I atu Rebecca Fanai ko. Oh, Rebecca Fanai kanmah atu kanmah Maryland state ah ummi si. Atu Becky Fanai tu hi cu hoya Lawngtlai a si maw Lawngtlai ah? Lawngtlai si lo. Eh. Vanlai phai ma si ko si ka. Vun chim tuah seh, vun chim tuah khoi ka deuh um. Khua kan sa. Khoika e na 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 aw fiang lo. Lunglei ah. Lunglei. Lunglei. Eh, Lunglei, Mizoram, Lunglei cu Aizawl le Lawngtlai karlak ummi kha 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 si. Eh, Becky na mui kan i hmuh i kan i lawm. Kei zong kai lawm. Lo kannih he he kan min he kan thlen he kan vei ah Chin Association of Maryland camp kha kan thlen. Zeicahtiah cun Chin nan ti nan ṭuanmi hi Khrihfa hremnak kong hi Chin, Chin state ca lawng nan, nan ṭial ṭung lo, nan chim ṭung lo. Kachin i Khrihfa an hremmi kong zong nan chim. Sagaing i Khrihfa hremmi kong zong nan chim. Karenni kong zong nan chim i Kawlram pumpuluk kong pe nan chim cu. Cucaah cun vei Chin nan timi hi a si deuh lo an kan ti ruahnak an kan pek. Cun nan ṭuanmi ti le Washington DC ah zung nan ngei nan ṭhu i zeiruang ah Maryland tiah nan ti an kan ti hoi. Cucaah cun nikum khan nan min thleng zok thleng zok u tiah a kan dawmi siseh cun nu le pa can kan ruahmi kan u le deuh zong nih ruahnak nikum khan kan pek cang. Cucaah cun thleng ko usih kan ti i Burma Research Institute tiah kan ti. I research ti tikah cun thuk cang kha community organization cu kan si ti lo. Research timi cu biatak te catial kha policy kong catial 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 kha si cang. Kha kha si Washington DC ah hin a tam deuh cu tingteng kan ti hna min a ngeimi tingteng pawl khi policy kong ca patak te an ṭial i mah hna khi vawleicung siseh tahchunhnak ah vei ah US cozah zong siseh mah nih khi biatak tein kha bia khi an ngai ngai hna. Cucaah kannih cu tingteng lei khi kan hoih cang. I Cacawn ninga ni ah khan Friday ah khan US acozah cu State Department ka ton hna i atu i tuzan ruah kan in duh bikmi pakhat cu kan hnulei ah khan letter to President Trump kan ti i atu cu President Trump sinah catial loin letter to Rubio tiah kan ti. Nang che yu ci sin tu ah kan tial deuh. Cucu kan tialmi zei si ti si ahcun Kawlram i Khrihfa a kan hremmi hi Myo Hlaing ngawl cang, dai cang ti law. Cucun hi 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 ralkap pawl an sual an palhnak hi khi crimes against humanity ni ci rung thah atu i Rohingya tha bang Biden nih Rohingya kha genocide le crimes against humanity ti cu mu kha bantuk khi biachahnak rak tuah law khati biachahnak na tuah si ah khan cun international court tu kha cu phundang va si seh atu i biatak te i vanlawng hmang in biakinn a khangh. Nizan tini te zong Kachin ram siseh, kanmah zong Mindat lei siseh, hiti mipi khangh thluahmah hi vanlawng hi vanlawng hi rak kan kham piak law vanlawng hi na kan tei piak cikcek a si ahcun a dang cu an i tha lai lo. Cucaah cun kannih kan biafang hmanmi cu a hram bak i mi ong hlei bongh hi Mah khakha si. Min Aung Hlaing a hram bak i bongh ning bongh ding i thlonghnak ding ca hin cun vanlawng te hi khi mah hihi na ti khawhnak tampi um ko lai tiah kha kan ti. Cucaah March ni sarih ah khan Rubio sinah ca kan ṭial. Kan ṭial i a kan leh colh. Amah nang che yun Rubio I O N nang che yun atu i du nang che yi khi ya yi acting mu ṭuanvo vula tu bak nih khan ca a kan leh colh i mah a kan lehmi zong cu ca kan ṭial tikah kanmah lawng ca kan ṭial lo. Vawleicung Baptist World Alliance an i tel. Kanmah American Baptist Church USA pi an i tel. Kanmah CBC USA zong an i tel. Falam CBNA zong an tel. Zomi zong an tel. Mizo vialte an tel dih. Kha khin kan ṭialmi kha si i caan kan lehmi zong kha kan kan lung a lawm ngaingai kan i mah kong cu tu Friday ah khan kan ton hna. Hi kong hi President Trump nih hin Rubio hi minthu tiah a ti te lai ti hi cu kan i beisei. Zeicahtiah kha bantuk pi crimes against humanity biachahnak ding caah khan cun biachahtu kha cu nang che yi wunci ramleng wunci Rubio si ko nain amah President Trump kha a biapi mi kha si kan i beisei. Si mah kong cu tu hi biatak te kan kalpi cuahmah. Cun a sau tuk ka chim sual lai. E, vei tu khi Esther tu keimah nih ka hal te atu hi a ra laimi April thla ni 28 ahhin cacawn ni khan ni ah Congress pi ah khin briefing kan ti biaruah biachimnak kan ngei ṭhan lai. Dr. Boy February thla nithum ah khan na kan telpi. Khakha kha Senate a si i I atu kannih kan tuahmi hi kan chim pah lengmang cang i US acozah hi cozah timi phun thum um i pakhat cu legislative phungsertu, pakhat cu executive uktu President Trump hi si. Atu i kannih kan chawnmi hna hi phungsertu kan ti senators le House of Representative kan si. Kan i hluttaw pawl khan si. Mah kha si i Ni 28 ni ah hin anmah i ramleng Foreign Relation Committee committee bak house i an ṭhutnak hmun anmah room bak ahcun an kan pek. I nikum kum hmasa kha kan tuah cang. Cuka ahcun atu i Rubio sinah ca kan ṭialmi Khrihfa in kan hremmi kong he rak kan bawm u tiah kan ti lai. Cu tikah cun anmah hluttaw lei lawnglawng si loin cozah na ngaihchia zung ci zung le zong khan ra lai. Kan bia khan ngai lai. I, i mah cu si pakhat. Cun a dang pakhat cu atu i uh, uh, atu bantukin ngihlin kong ah hin earthquake kong ah hin US cozah tam deuh rak kan bawmh tuah law ti kha kha chin kan i tim. Cun a, a, a pathumnak tu cu Nikum ah khan Mizoram ah hika in minung pasarih kan thlah hna i kan ṭial. Mah, mah kong kha kan, kan, mah kong kha kan chim lai, release kan tuah lai. I cu kong tu cu zaangfahnak in Esther nangmah nih khan atu education pipa kong kha uh, vun kan chim kho law kan i lawm ko hnga. Seh, pakhatnak bik ah vaurawng kan pale nan cung lawmhnak tampi kan ngei. I Pu Van le Dr. Bawi zong tuzaan ah kan in hmuh khawh hna i kan i lawm tuk. I Becky zong a voikhatnak kan i tonnak nih cun na ruah men lai natein 2023 ah khan na rak zuam a si ko lo maw? Mah kha Lai Idol kha Mizoram ka rak tlun lio he aa tong i voikhat te ka rak zoh bal ve live in. So atu te kha mah kha si na van ti ah khan ka lung zong a van leng ngai Mizoram zong ka van ngai ṭhan ve i kan bia lei ah kan vun lanh colh ko ah khan cun ka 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 pa zo nih a rak chim cang bantukin khang um education paper pi cu atu he uh, a draft cu kan lim dih cang e edit tlawmpal kan vun tuah ah khan cun uh, a lim cang ko le e April thla ni 28 ah khan cun a cauk te he in khan amah congressional briefing kan tuah tikah khan kan rak put cang le e zei rel khawh zong a ngah cang le e mah cauk kan tuahmi a tlamtlin khawhnak caah khan trip kan rak kal lio ah Vaurawng zong ah ticket zong kan rak zuar a kan bawmtu minung tampi nan um. Cun pumpak zong in donation a tuahmi tampi nan um i nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu vialte concert kan tuahnak ah le fundraising kan tuahnak kan bawmtu vialte nanmah thawng lawng tein kan tuah khawhmi a si caah khan nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. E hi cauk chungah hin mah education ca lawng si loin hin atu lio um, refugee pawl he uh, Kawl Kawlmi chung te Kawlram chungah ummi ahhin ralzaam hi minung zeizah dah an si atu lio ah cun IDP kanmah ramri la ah khoika khua a tlimi minung zah an si ti bantuk pawl a data vialte zong kha tlamtling tein a um dih cun refugee kong kha uh, zeitin ka ti la atu lio ah zei bantuk dirhmun dah kan dir hei timi zong kha overview pi in khan a um dih. Hi cun education kong kan ṭial tik zongah khan kanmah Laimi kong lawng zong ṭial loin khan Mizoram kong zong kha kan ṭial chih. Cun kanmah Laitlang case study zong kha dang tein khuaruk ah kan tuah khawh rih. Hi mah vialte sak hin uh, tam ngaingai uh, kan ṭial hika uh, mah kong mah kan paper chungah hin te mah kan report chungah hin tam ngaingai kan ṭial i kan van thlah ah kan van release tikah khan kanmah uh, BRI website kan ti cang a hlan kha cu CAM website kan ti na ti khan atu kha cu ton deuh kan chim bantuk in khan Burma Research Institute kan si cang i mah kan website te ah khan rak zoh khawh le rak len khawh zong kha a ngah ve te lai. Hmanthlak tampi zong kan ngei cun tutan cu uh, tuan deuh public health kan rak kal lio kha cu um, lo deuh in qualitative deuh a rak si natein tutan hi cu qualitative le quantitative a pahnih aa cawh bak in sa khan number zong tam statistics zong tampi kan ngei i cun qualitative research kan tuahmi zong tampi a um caah khan uh, kanmah zong nih a chuah lai zong kan i ngeih i hi kan hmuh kan tonmi vialte zong hi uh, cozah sinah bia va chimpi nak zongah santlai ding a si caah khan kanmah zong nih khan kan i ngaih tuk hringhran. I zeitluk in dah hi report kan ṭialmi hi atu kan ram a cangmi ca hna lawng ah Kawlram ca advocacy tuahnak ca lawng ah si loin khan atu US ummi ca zong ah hin santlaihnak kha a vun um ngai cang i mah kong he pehtlai in khan ka pa zo kha bia ka vun hal ta le i uh, ton deuh in khan thawngpang kan thei i te ka hin asylum sokmi zong nih an hman khawh an ti. Cun Kawlram ah pakhat kha sualnak tuah ruangah deportation tuah ding tiang zong nih an hman khawh ti thawng kha kan theih i mah kha a hmaan ma cun a hmaan a si ahcun zei bantuk ca pawl dah kan hman khawh timi kha mah kha nang nih tlawmpal te na vun kan share kho hnga ma? Na vun i mute rih rua ka pa zo. Chikkhat te maw? Zeitindah? Okay. Uh, Esther na ka halmi cu report a santlaihnak kong te. Te si. Te, uh, naite ah khan Houston ah gospel concert kan tuah i cu lio ah cun an min cu uh, kan chim theng lai lo i kha lio ah khan uh, an chimmi cu court ah an kal tikah khan atu i kanmah i kan catialmi kong pawl Kawlram hi Min Aung Hlaing nih aana ting a ṭha lo a him lo dakaw ti ṭha te ca kan ṭialmi pawl kha an chuahpi tikah khan anmah khika lei i church lei le a dangdang nih khan an zoh tikah Kawlram ah kuat ding cu a si kho lo hi an ti ti kha si. Cun keimah zong ka tawnmi um ka tawnmi ka ti tikah khatakhen kuat dingmi kha an chuahpi i mah kong zong ah cun tu kan report pawl kha kan chim tikah khan ah hi cu Kawlram dirhmun hi tluk ma chia ti kha kha an rak theih ve. I mah cu si atu i kan report hi sianginn a kaimi ca zong a ṭha. Cun Bible sianginn kaimi ca zong a ṭha ṭhiamṭhiam. Cun asylum a sokmi tete nih nan ka hal pah i hihi hi kan website ah kha lut u law mah cucun vun zoh u law mah kha kha nan lawyer kha chim u law bawmtu si hrim lai ti kha kan zumh. Zeicahtiah kannih kan ṭial kan kan ṭialmi ṭha tein khi khi professionally in kan ṭialmi kha si. Esther nangmah kan hal ṭhan lai. Atu atu kan hal lai ka ti lio nangmah nih vun ka hal mi u. Qualitative research le quantitative research timi kha na chim. Ah zapi zaran cu mah hi theih a har cang. Zeidah mah khakha qualitative research timi le quantitative research timi kha vun kan fian tuah. Ah, siseh law research kan tuah tikah hin phun hnih in hin a tlangpi in cun a um i pakhat hi cu qualitative kan ti i cun a pahnihnak hi cu quantitative kan ti. I quantitative kan ti siah khan cun number laih deuh kha a si. I bianabi ah zei khi dah quantitative atu kanmah research kong he pehtlai in hin cun zei pawl khi dah quantitative ah kan kan hman khawh hna ti siah khan cun refugee minung pazah dah an um Aizawl ah hei ti bantuk maw mah chungah hin minung pazah dah siang an kai kho mah siang kaimi chungah hin minung pa zeizah dah high school an kai middle school an kai ti bantuk vialte kha quantitative ah khan a va tla hnga number tang ah khan an va tla dih hnga te e cun khua a fawinak in ka van chim mi si maw e cun qualitative kan ti sia khan cun a number lawng zoh ti loin khan mah pawl nih hin zeidah an tonmi a si an feeling an experience te e cun zei sullam dah mah number kan rak ṭialmi vialte nih hin zei sullam dah a ngeih a timi, timi kha qualitative ah khan an va kal cang. Hi mah tikah hin hi report tu report kan ṭialmi hi qualitative he quantitative he a ngeih tikah khan zeitin ka ti la khi hmual a ngei deuh i cun khi sullam zong kha tampi a ngei deuh. I research tampi a tuahmi nih hin qualitative lawng a hmangmi an um, quantitative lawng a hmangmi an um. Nabalte in a pahnih komh in an hman tikah hin cun khi uh, zeitindah Lai holh in ka chim lai tiah cun khi sullam a ngei i huham ṭhawnnak power kha tam deuh a ngei i mah caah khan mah pahnih hman in hin research tampi hi tuah khawh an i zuam minung tampi zong i tutan zong hi kanmah nih hin atu bantuk tein kan rak tuah ve mi kha a si i mah tikah hin kan i ngaih khunnak le sunglawi ngai in kanmah nih kan hmuhnak zong kha mah ruangah khan a si. Cuti si ahcun Dr. Bai keimah Esther ka vun hal law ta lei mu. Cuti si ahcun atu bantuk qualitative e quantitative ti biafang na hman tikah hin Esther a tlangpi cu masters cu cawn ca hau ti. Undergraduate level ahcun a si hi bantuk level phak ca har deuh rua tiah ka ruat e. A si maw? Si class chungah khin cun paper te pawl kan relmi pawl ah khin cun he le a basic kha cu undergrad chungah khin kan cawn ve na tein research taktak nangmah tein na, na professor te research assistant te bantuk na tuah lo a si ah khan cun nangmah tein tuak khawh le ṭial khawh dih kha cu a harmi kha a si lai i ṭial khawh taktak le vei lo tu ah khan cun uh, mah tein research experience ngeih a si lo ah khan cun master level tu ah khan cun a cawn in cawn chih mi sa khan thuk deuh pi in le paper ṭha te ṭial khawhnak tu kha cu master level ah khan a kan bawmh deuh. Navel tein research assistant te bantuk pawl le research class te pawl a lami nih khan cun a basic kha cu hopoah nih khan mah tlawmpal kha cu tuah khawh a si ngai ko. Si. A ṭha i atu i education paper hi atu hi uh, mah hihi ṭial ding ah khan minung pazeizat dah an kal Mizoram ah? Si, minung pasarih an kal i anmah zong hi an rian hi a har taktak i a ti si ahcun a data vialte ti number vialte zong kha an lak dih ai an ṭha tein an tuah dih a hau. Mah cu lengah qualitative research kan tuah tikah hin interview khi kan tuah hna. Interview kan tuahmi hna khi question tampi kan ser hnu ah question khi pakul 30 hrawng a um. I mah answer vialte kha ca tein kan ṭial dih ṭhan. I a cheu ahcun mah ca kan ṭialmi kha bia kan ngeih pah in kan ṭialmi si tikah a tlamtling tein an ṭial khawh ti lo tikah khan inn an ṭin hnuah maw zan hnuah khan recording te an tuahmi kha hramthawk an ngeih ṭhan i bia an chimmi vialte pakhat hmanh kan lihrawl kan ṭial sual nakhnga lo caah le pakhat taktak hmanh kan hrelh sual nakhnga lo caah khan tikhan transcript kha kan tuah kan tuah dih ṭhan a hramthawk in i mah tikah khan caan tam taktak zong a la i lungsau thinfual zong khi a hau ngaimi a si. A ṭha tuk i atu tan i kanmah research paper kan ṭialnak ah hin research lei manager hi PhD bak a dihmi Professor Jenny Siegel timi kan ngei. Cun Esther hi a bawmtu a si ani hi zeicahtiah ni kum ah khan research paper kha, kha Mizoram tiang a tuah vemi kha si. Cun Laiholh ah hin hal lo chim ti a ti hi kan hmang ngaingai i Dr. Boy hal lo chim tiah pakhat ka chim tuah lai mu. E, hei hi Esther hi masters di khi cu kan thei ko mu. Atu hi PhD admission sang hu PhD ti August thla in PhD kai cang lai. Ma cu cu kan i lawm ngai nai te State Department i nang che yu in chi zung kan i ton lio zong ah cun research nan ti a keimah ka sampar nain sinain kan fale kan nau le an tam tuk Esther zong tu PhD kai le khuazei university an ka hal chol cu ma cu cu si. Vei kong tu kha cu kan paper le atu i a ṭialtu hna kha a hnu zong ah khan vaurong ah khan an rak chuak te lai, bia an chim te lai. Dr. Bai hal ding na ngei maw ngei lo maw? A dang Esther kha hal rih dingmi ka ngei i sinain nangmah nawl siseh. Siseh, kam kam in chiah deuh rih lai le. Hello. Tong ah mu. Si research research hi Laimi kan chambau cemnak pakhat a si tiin ka hmuh ve mi si le keimah zong research hi ka cawn ve mi si i research methodology timi atu i quantitative le qualitative research na van timi kha Laimi ah hin cun ai hmang kho lo ka ti hi ka hmuh ning si mu. Cun Laimi cu kan i open lo tuk cu. Cu kan ning a zak. Kan i open lo tuk tik kan ning a zah tikah khin research kan tuah kho lo. Ai tuah kho lo. Cun vel le kan thiam tuk. Le ita hin Laimi lakah hin research si kan tuah khawh tikah khin vei kan ṭhangcho te lai ti vei ka hmuh ning ka si. Atu ahcun research hi ai tuah kho ding dirhmun kan phan rih lo. Kan lungput nih research tuah khawh dingmi dirhmun kan phan tik hi ka hmuh ning ka si. Le a poi ngaingai. Hi ruangah hin khi a ṭhatnak paoh khin mu thil khi vel hle kan thiam tuk. Le research ah vel hle kha a ngah lo le mu. Cu zong cu ve extra kha ve halok ṭha caan caan ah cun a hal zong ka van hal chap te na ton ning mu. Na hmuh ning kha ka van hal ve te lai le. Ka se sung ko sela. Si ka hin Pu Van zong um, uh, Becky zong um, cucun tu hi Dim Dim kha kan van sawm chom. Becky hi a sound system a van rem lo tikah hin uh, ruat thiam sila YouTube i hla rak saknak tu kha khi kan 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 van chuah lai le maw nih hi Lai Idol nak cu thazaang kan pek dih. Kanmah Vaurawng hrim zong hi Lai Idol ah khan ki biatak tein ka thazaang kan rak chuah ve. Pu Van le keimah hna hi San Antonio ah khan Lai Idol ca bak ah khan khi tlawmpal te bia kan chim i cu ahcun San Antonio nih bak khan first prize bak kha San Antonio i i kan nau le uh, khuaruat kho deuh mi nih khan maw anmah bak nih khan thazaang an rak chuah i Lai Idol i prize pawl kha maw dollar thong sarih cu lo mu ka tu za pu van na chin chiah ti maw thong sarih cu lo deuh ti Chinchiah thong sarih a. Thong sarih bak an rak chuah Lai Lai Idol ca khan mu pu van na keimah kan rak kal le cu ahcun rak chuah bak si a nuam zong a nuam cucun thazaang rak tho i cu tluk cun Vaurawng zong nih Lai Idol kha thazaang kan pek. Le atu belte hi a van dai pah le zeiti a lawh zong kan van thei tuk ti lo le mu thil dang nih hin a chilh tuk tikah hin le um, Becky kha tlawmpal tin nangmah na lung um bia ka nih khate van chim ta law Lai holh zong na thiam ka thei ding ah Lai holh zong hi na thiam na rak thiam theng bak lo nain tu na thiam ngai cang na catial mi pawl kan rel kan lai tin na tial khawh a chim zong na chim thiam i kan i lawm ngai le van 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 hal duh ta mi na nei mi um maw? Kima. Uh, Um lo um lo um. A si ahcun A duh mi te van chim ko seh. Ka duh na lung um bia ka nih kha te van chim ta cu cun hla na hla kha na sak ah cun na aw kha theih lai lo caah khan vei na YouTube ummi tu kha kan chuah la. Chim ding zong ngei lo le nan dihlak cungah kai lawm tuk ko seh. Nai lawmhnak lawng kha si ko seh si. An nih hi mino deuh zawn an si tikah khan biachim lei kap khi an nih hi an pahrang si ve lo le mu. A si ahcun si kan van sawm le amah hi sound system rap rai a nei lo caah khan a hla tu kha kan van kan van ngai ta lai i ve cucu ki amah Lai Idol ki kanmah zong biatak tein kan rak ṭanpi ve mi a sinak zawn te kha amah pumpak theih hngan te khan kan van ngai ṭi hna lai i khan kan van langhter ta lai. Semtlai lai khat is lai hoi hna nan tuar chung ngai zaang zun fa cu Merem siangrun khaw zung dawh hna sian lo buin chiam ruangmang mu Hawi chim sian lo lai lungrawn khua mitthli he maw liam tak ai hna Sempi unau lai hawi dawt hna. kan sin nan rung phan mu. Nan phur hla le nan kan fak nga kan in chawn cang hna lai. Mah run inn ah kan tlung ti. Serem tein khua sa u law. Hal ah hal kha, ṭam ah ṭam kha, nun kan i hrawm hna lai. Maw lai hri tlai sem khat hna aw, merem ten kan lai khua zung ah lungkhat kutsi thla loin le ṭuan kan relpi camcin ko. Kan i dawtnak kan thawngpang nih Rosa van tawi lei kil cul seh. Sempi unau lai hawi dawtnak damten kan sin nan rung phan mu. Nan phur hlan le nan nan faknak kan in chawn cang hna lai. Mah run inn ah kan tlung ti. Serem tein khua sa u law. Hal ah hal kha, ṭam ah ṭam kha, nun kan i hrawm hna lai. Ah, ah, ṭha bak ko ee. Yeah. Comment. Lai Idol bak cu si ko atu a voi khatnak rava rong a van lang cu si ko. Sorry. Mah chu hong chuak sual le. Si Lai Idol a voi khat ta hong lang bak cu si ko ka ni khat tin comment van pe cio ta thang ko si. Uvan. Becky kan i lawm. Idol nai zuam lio ah khan zan chiar te kan rak zoh ve. Dr. Bawi nih chim cang bantukin Lawngtlai kan tlun lio ah Lai Idol kong kha kan rak i ruah hna. Hiti hin siseh law ṭha hnga lo maw ti kha zong kha kan si khawh chung te khan kan rak i ruah i kan i ruah bantuk tein kan si khawh chungin kan ṭang ve. Kan ṭanmi Lai Idol tuah ni ahcun tuah caan vialte kha ṭhep lo bak in kan in zoh hna i si pakhatnak a hmu ding ah nai tlak. Keimah nih a lang i jazz ka ṭuan ah hin pakhatnak hmu ding ah hin na rak i tlak bak. A chawnhtu cu kan i chawn kho lo i comment tampi nakin dollar 100 in kan kuat. Zoom a dih tikah na khe phai van ka chim te law dollar 100 in kan kuat la mu. Ah, kan kut biang usih. Dollar 100 cu vei ngai do. Si kan lawm tak pu van bak nih dollar 100 bak kan tu hi na ra kan lawmh ko hi tu hi. Kan i kan i lawm tuk. Esther te. A thiam a aw cu a ṭha bak. Ai na ra na ra ka hmu bal na ra ka hmu bal te ko. Amah hi cu pumpak in cun kan i chawm bal lo natein khan top 5 an thim hna ah khan ka rak ka rak Mizoram Lawngtlai ka rak um lio kha a si ve i mah kha kan va zoh hna. I a dongh tiang kha cu kan um dih lo natein khan an thiam taktak a nuam zong kan rak i nuam tuk ve. I Becky he a mui zong aa dawh, aw zong ṭha i cun tunai hla a sakmi te kha cu khi a sunglawi tuk in ka thei, a sullam te zong kha ka vun ruat ṭhan ve te. I zeitluk in dah Lawngtlai kan va tlun tik zong ah US lei tlungmi zong a kan dawt i mah lawng si loin maka ummi ralzaam kan unau zong an rak dawt hna timi kha ka hmuh i an hla te nih khan sunglawi taktak in a vun piah tikah khan Um, a sunglawi zong a sunglawi i na, na thiam bak i na mui hrim aa dawh tuk idol ding hrim na si timi kha an chim ka Si si si. Okay, Dr. Boy, Akima pa nih a chim hlan te ah mah hla a phuahtu thinlung nih khan a hlabia nih khan ti kan unau nih an kan dawt ning khi khi a tlaih dih ka celh lo ma kha kha ka mui hmanh ka lang ngam lo cu tluk cun si ka mitthli hai thluahmah ai mu kai lawm taktak si kima pa caan si ko seh. Si atu lai idol lio ah khan hika kap zong in si kho seh ti na khan thazaang tampi pumpak hrim zong thazaang kan chuah kanmah Vaurong team zong in thazaang kan chuah i Pu Van na keimah hrimhrim kha Lai Idol ca hrim ah khan fundraising kan rak tuah i zan khat bak dollar thong sarih kan rak chuahpi kha mu. A bik in San Antonio kan nau le sin khan mu kha kan philh kho lo kha tuanbia pakhat bak si. Mah kha kan rak i tel cio mu mah kha a si khawh nak hnga ding ah khan le ka tluk kan thazaang kan rak chuah le cun mah lio ah khan Lai Idol pakhatnak ti si ko cu kha kha hmuhmi cu US ah rat khawhnak hnga ding lam kan kawl piak hna lai ti kha a rak si. A rak si i atu hi van chim ko nawl kei hi CRDP timi Chin Relief and Development Program ah khin tu lio te chairman ka si lio si. Le mah hi min mah hi mah hin na rat khawhnak hnga ding lam kha lam hi visa ngai har tuk cang tikah hin zeiti tal in putum te zong an si ah atu i ka van hal ka van hal chap ti hna lal mu kong ka cu ka dang ka Khrihfabu zong an si ah visa ngah nak hnga ding lam hi a ṭha cemmi lam paoh khi khi hmang u selaw a ratnak hnga ding i chawva a dihmi tu cu kanmah nih khan kan liam lai ti khan mu prom kha kha atu hi na rat khawh nak ding lam kha a si khawh chungin US na rat khawh ve nak hnga ding kha tu hi lam kha cu kan on cang le nangmah pa thlan na rak cam ve kan cam cio ka hau i thlacamnak tlam a tlin ahcun na ra te lai i ti mui hmuh te zong in mu pum mui hmuh te zong in kan Khrihfabu cio kan sin cio kan rak phan te lai timi zong khi ruahchan khawh khi si Pathian thawng si lai cu atu lio cu a kenkip ah atu i a tam thil politic khi tampi khi ai telh chih tikah khin kan theithiam kho ti lo le nangmah zong hi bantukin kan miphun cungah atu ah thil tampi ruangah khan khi phunphun khin thil um tikah khin na si khawh chungin kan Lai miphun ca ah khan aw aan rak neih neih khawh kha rak i zuam ve la rak ṭang ve ko kan ṭang ve ko hi ti te zong kha mu cah chih kha ka van duh le kha te kha ka van ten ta duh mi si ka hin kanmah vaurawng lei zong in mawi te zong ka rak lut cucun dim dim kha na van lang kho maw dim dim na mui nai lang kho maw ai lang kho rua lo deuh in a si ahcun A lang peng ko nain cu hlan cu a van i manh ta lo i si. Ta lo le si rua. Mawi te dim dim am lang te lai le. Si a si ahcun bia le kan kal ta lo cu ko tu cun mu. Ti dim dim zong hlasa ding khan rak i tim rak i tim te law. Nang cu na song se cam kha stand by ka si peng ko caah khan. Le atu i na van chimmi CAM timi Chin Association of Maryland timi a bi te i Maryland hrawnghrang i a ummi a phuaisi pakhat min si ti lo khan Burma Research si lo maw si cu Myanmar Research si cu Islam van chim than Burma Research Institute a si. Burma Research Institute na man timi kha ka uar bak mu kha kha ka uar bak atu i Pew Research ma si khi mu Pew Research te hna cucun Heritage Foundation ti te hna Foundation pawl mu kha kha ki keimah zong kha master in dilo kan rak ve lio ah khan tampi khi anmah sin khan research pawl kha mu i atu i US US Census Bureau kha cu pawl kan theih dihmi ka si i anmah pawl vei kha research an tuahmi tam tuk kha mah kha hmang khan rian ai ṭuanmi kha ka ruahmi cu America hi research bak nih pei rak dirpi ko hi a hrampi cu research pei rak si ko hi ti bak kha vei idea tampi a chuak nain idea lawng kan rak kal kho lo a taktak a simi thil research bak in base bak in khua khi an rak khan i lai an rak rel i policy an rak suai timi kha a fiang bakmi kha si. A rak biapi tuk. Le a pei ka van tinak cu Lairam Lai miphun cungah research ai tuah kho lo. A ruang cu vel hle tam tuk. Kan i open lo tuk timi zawn te kha khi ka hmuh ning bak ka si le hi a pei ka ti bak mi si. Le hi tuk kan i open lo bu in Pathian sin nai i zin kan phutmi khi na na khi a hmaan hnga maw ti tiang nak khi khua khi a ka ruahter phan mu le kan zumhnak hna hi a hmaan hnga ti tiang zong khin khua hna khi a ka ruahter phah le kha si Burma Research Institute na min ti tikah khan a min zong kha kan dihlak te i a van kan huap khomi cucun aho paoh nih khin cawnnak Kawlram kongkau cawnnak a duhmi theih a duhmi hngalh duhmi nih nan research tuahmi atu document nan tuahmi pawl hi hi pawl hi khi resource ah khan an van hman khawh cio dingmi te kha a van biapi tukmi si kei zong ka kawl sek ve le Kawlram kongkau biatak te i atu i peer review pawl mu peer review pawl ca khan cun lak awk a um lo cu aw la um Viet khi Hmong te hna ko Cambodia te hna Vietnam hrawnghrang te hna vei te hna tu hna to kan lak cang cu kha kha kanmah taktak ka lak awk kha rak um lo kha poi ngai ngai mi si le tu hi thazaang pek ngai zong kan nan hau hi Khrihfabu man nih khin atu nan tuahmi hi a interest pin nan tuah lo ahhin cun ai tuah kho ding lo caah khan hi thazaang pek ngai ngai nan hau i tampi rian nan ṭuan khawh nakhnga ti zong khi ka lung ah khan um ngai ve. Le Pu Van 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 hal ta ding mi bia na nei maw? Oh, si lo update van tuah ta si update na nei maw? Update ka nei lo. Ah, update na nei lo ve nangmah lo na nangmah ve lo bang na lawng i um cu. Si hrim. Te atu zan hi Kawlram lihnin har tongmi hna, har tuarmi hna ca i kan au tlang kan aunak a donghnak si lai. I Khrihfabu zong khan program kha a um. Naite CBCUSA BT meeting ka va kai ve. Cu ahcun BT biakhiahnak tein Khrihfabu kip nih lihnin har tongmi hna caah thazaang kan chuah lai timi kha a um i pumpak cio in Khrihfabu budget si loin Kan i tel ve cio hrimhrim ka hau. Vancung ah kan min ai ṭial tikah kan min ai ṭial ve hau. Kan min cio ai ṭial bantuk khan Khrihfabu min min cu vancung ah cu ai ṭial lai lo cu. Kan min cio tu ai ṭial te lai cu. Cucaah cun atu lio hi tluk in vawleicung ram sifak cem a simi cozah chia cem a simi cungah a fak cemmi lihnin a tlun tikah hin um sawh awk kan ṭha lo. Cucaah cun zeiti tal cu na tuah ve kan tuah ve hrim kha Pathian auhnak Pathian kawhnak a si i a hninh bak a kan hninhmi kha si i atu bantuk caan i kan i theihter lo kan hna kan i chehter si ahcun zeitik hmanh ah Pathian nih an au ti hna lai lo an ko ti hna lai lo ti hi kei cu ka hmuh ning ka zumh ning bak si zeitik hmanh ah Pathian nih an ko ti hna lai lo an au ti hna lo i an sawm ti hna lai lo cucaah cun hi zawn ah hin varawng thang ka ti lo mu nanmah Khrihfabu a siseh ka dang ka dang zong a siseh nan ti khawhnak zawn cio khan atu Kawlram lihnin hi tluk a fak a tuarmi zawn an cun thazaang zeitel tel cu rak tuah cio hramhram ko u cucu a biapi tukmi si ti te kha van chim ta ka van duh le atu i tu i update te ka van tuah ta la le Thawng Cung Lian lungding ani van thawh lengmang min a si dollar zakhat Pu Ceu Peng Hriphi sin dollar 150 Jenny Nicer sin dollar 50 Pu Van Kham Hrang Lung Surngen kanmah innpa te si 250 Family Food Center sinin dollar 100 Sang Men Tial Vaurong ah atu lio nai hrawnghrang thawhbur lei ah champion a simi dollar 200 khatiang kha kha ka a dang ka ka hrelh sualmi um sisi ahcun ka van tenh ṭhan ti lo kha vial kha ka thanh rih lomi chungah khan update ka van tuah thar khawhmi si le nan cung kan i lawm tuk tinah khan kutbengnak he lawmnak van langhter ta hna usih. Kan i lawm tuk. Kha siseh a si ahcun dim dim kha atu i atu rawng khawh cun hlasak ding rak re te te lo mu tu rawng kha ka van kal ta la le kan do ka van sawm lio khan van um lo le Pu Van biahal ding an na van neih ta mi um maw? Uh, Dia. Kha No no pi te. A hit ko sa ka va ton ha. Sia. No. Ka opit ma? Ai thei cang ma chim cang. Oh. Ca kan kuat hna i an kan leh colh na timi kha a chim awk ṭha hnga maw? Makhate kha ka lung a um tuk le macute cu a si. Cun patum le Esther nannih hi ve fimthiamnak Pathian nih thluachuah an pekmi hna hmangin hi bantuk cozah lei kap i US he a hram bak ah mu a hmun bak ah a nawrmi nan si i kha a biahal awk zong kan in thei tuk hna lo le mu. Atu cu Marco Rubio atu foreign hika ahcun a biapi cemmi pakhat kha a si tikah khan Marco Rubio sinah khan letter to Marco Rubio ti kha si le kha hi pehtlai khan fiang deuh in zapi sinah theih awk a ṭhami um seh kha zong khan kan chim pah u law cu pinah cun hal awk kan in theih lomi hna kha nanmah nanmah tu kha van i ruah pah ko u law van i hal pah ko u law van kan chim pah ko u ki kan nih khan kha kongkau kha hal awk kan in thei tuk hna lai lo caah khan cucun bawite zong kha rak rel ti hal awk na theih si le hal awk na van tuah ve te la. Dimdim, Dimdim le Mawite kan i hmuh hna i kan i lawm. Cun kanmah bia kong kal hlan ah khan Dr. Bawi, Becky kha ka kha kaa hneih te vun chim lo ah khan cun rawl lopi hna kan caan i dih sual lai ka phang nge ma kha kha. I a hla kha ka vun ngai tikah khan khi aw phaw khi mu khi a ṭha ngaingai. Cun Pu Van a chim bantuk a bia zong kha a ṭha. I tuzan belte tu cu ka ngai kho ti lai lo, a tlai cang lai. Hi di thaizing tu cu ṭha ti chun ah ka ngai ṭhan tuah lai ka ti. I Dr. Boy atu i Becky nih idol a ngah kha idol an tuah kha cu ka rak theih i mu. Sinain kei tu kha cu kan kum zong nih cun a pe ti lo i khati pi kan ngai kho ve ti lo i i Dr. Mah hi 2023 ah a rak ngah cangmi kha si lo maw? Zei thla dah si 2023 zei thla? Zei thla me si kha Becky thei la cu kan. Oh, Becky. September in November tiang sin ka thei. Singai. Zia Dr. Boy le Pu Van nanmah khi tluk i thazaang nan pek nanmah pahnih kan hal tuah hna lai. Khi tluk i Lai Idol pak a ngahmi zia US tu tiang a phan lo. Vun ka leh tuah nanmah nih. Keimah in let hmasa ning law Dr. Bawi nih fiang deuh in let te seh. Oh. Vai ah voikhat cu an rak auh i interview kha anmah India lei khan mu interview kha an au ti lo tiin ka theih. Le mah ca cu mahi kong ah hin uh, uh, Diki salo mu cu Diki zong nih uh, hi hi cu khatluk i bia rak kamh mi nihin ni tiang i US zong a phanh bal lo mi hi cu Australia lei talin zeiti talin uh, van tuaktan kho law a ṭha ti khan a ka ti i keimah zong a van ka chim bak cun zia a si tak cu te ka van ti ah Dr. Bawi ka van chim i Dr. Bawi nih atu hi US lei in kan timh tuah cuahmah lio a si ti khan a van ka ti. Mah kha tiang kha kan leh khawh. Mm. Kan kan ruah bak ve. Becky na kong hi kan ruat bak ve. Ce Lai Idol he pehtlai in committee zong kha a um le pakhat ahcun khi kan i rinh deuh sual hna. Cucun visa ngah zong cu a har ve le mu. Le atu kha keimah pumpak ka dirhmun zawn khan hei che hei ti ko seh le mu. Ki kan sinak zawn ve khan mah kha zawn khan ah hi tal cun si kho seh kan timi kei hi CRDP timi Chief and Program Development Program ah khan chairman ka si lio si le mah kha dirhmun khan a si khawh ahcun kanmah tu nih hin auhnak zawn tu cu kan nih hin hmual kan nei atu lio kan active tuk lo a ruang cu khi atu dothlennak si caah khan nan khati khan kan van timi kha si le hi hi a fawi lo caah khan a har tuk khi au i au khi a lam a so a kuatnak lam te theihthiam lo a har ngai ah khan a si bik ko le hi au so khan a ho poh nih hei au khawh kha si lo cu au kho tu dirhmun ni au law khan visa ngah khawh a si a tangka kha kam khat le a biapi an an ratnak kha khanak hmanh khan voice a nei mi nih auh kha a hau le zaran nih voice kan nei lo tu ruang cu si. Si au au cu nan duh. Mm mm. Oh. Hi tuzan i a hla ka ngai tikah ka comment cu Becky US na phak a hau. Si na aw hi kan in theih a hau hi ka mipi nih mu. Mah cucu tuzan ka comment si selaw na hla tu cu thaizing le ka ngai ṭhan te lai. Kha vei kha Esther le ka kir ṭhan lai mu. E, Atu i April thla ni 28 ah Washington DC Congress ah ka ti kha mu. Briefing kan ngei lai. Congress timi cu Kawl in Hluttaw a si i Hluttaw zungpi ah khan a leng selaw anmah chungpi anmah Hluttaw pawl i member pawl ṭhutnak Hluttaw timi cu parliament a si cu. I tahchun ah Mizoram kha cu Mizoram cu MLA an ti na cu mu Legislative Assembly state level an si. Atu cu khi New Delhi i si ahcun khi parliament pi khi New Delhi pi khi si. Cucaah tu kan nih kan tuah dingmi hi Congress bak a si i Washington DC a si i cuka ahcun tlawmpal te kan fale zong a kan ngaimi an tam sual a si kaimi tete zong vun chim ṭhan ka duhmi cu US ah hin Congress ah hin atu i House of Representative timi 435 an um. Mah cucu minung a tam deuh state nih a tam deuh an ngei ve, a tlawm deuh a tlawm deuh an ngei ve. Tahchunhnak ah kanmah kan umnak Maryland state nih cun House of Representative Hluttaw hi member pariat kan ngei i Indiana cu kanmah nakin an tlawm deuh ruangah pasarih an ngei i Texas an kau ngai caah 38 an um. Cu hna pawl kha Washington ah DC an ṭhu. Cu hna nih kan committee tete an ngei. Committee ah khan ramdang kong a tlaitu kha Foreign Affairs Committee an ti, Foreign Relations Committee ti zong khan ti. Mah hna sinah cun Kawlram kong hi kan chim lai. Anmah an ra lai. Cun State Department kan timi nang chi wunci zung zong an ra lai. Kan bia kha an ngai lai i cu ahcun atu a khuih kong kan chim lai. Biapi bik i Rubio sinah Pu Van ca kan kuatmi kha a toinak in cun a kan leh i amah Rubio sila Rubio aiawh in a kan leh i kan tha tho ngaingai. Kan tha tho ngai. Kha vial lawng a si rih sehlaw hmaizarh le zong kan peh te lai i mah ah khan atu i Esther nih a chimmi paper kha education paper kong kha mah kha kha e Esther hal kan duhmi cu zei ruangah dah mah education paper hi nan tial? Zei ruangah dah minung pasarih hika vaurawng zong nan re thei ngang fundraising nan kan tuah piak Khrihfabu zong nih nan kan bawmh a philh ka philh kho lo Missouri le Khrihfabu zong nan kan bawmh mu minung pasarih pak cathiam lawng te an kal i zei ruangah dah education paper hi nan tial timi kha Esther vun ka leh law cun hal ding pakhat kan ngei rih. Seh ka lawm i Curuangah dah education thengtheng te hi ṭial ding tampi lakah hin zei ruangah dah education thengtheng hi kan rak i thim i kan rak focus ti ahhin cun kan theih bantuk in atu ah hin kan nau le kan fale tete ramchung ummi zong si hna seh cun Mizoram ah a va phan i camp ah ummi vialte hna an ca cawn ning vialte kan hmuh kan ton tikah khan te kum khatnak kan tlun thonghnih kum 23 i kan rak tlun lio ah khan cachimtu ṭhiṭha zong an ngei lo. Cun an hmanmi textbook ca cawnnak hna hi Kawlram i an rak hmanmi textbook kha an rak i ratpi i mah textbook in khan ca kha an cawng rih. Teihpan tlawmpal te, tinchia tlawmpal te, kaji khuai tlawmpal te tin khan an cawng cio. I siasiamah te ṭhiṭha in khem ah an um lo. Um, ralzaam in um, CDM a tuahmi siasiamah te zong kha tampi an um ko natein siasiamah te phaisa an pek khawh hna lo caah khan a tlacop in khan tikhan tangkua kaimi hna kha siasiamah an hei ṭuan ṭhan ko ti bantuk kha a si tikah khan hmailei kan ram ser ṭhan kan duh a si le hmailei kan ram ṭhanchonak ding caah cun fimnak hi kan herh te le atu lio cu kan dohmi cu hriamnam in kan doh ko natein kan ram dirkamh ser ṭhan a hauh tikah fimnak in kan ser ṭhan kan sersiam ṭhan lo i kan ram kan kilven ṭhan lo a si si ahcun atu kan tlak bantuk hin kan tla peng ko le e a zual hmanh khi kan va zual ṭhan te kho men khi a si. E cucaah cun education hi a biapi tuk ti kha pakhatnak bik ahcun kanmah BRI camps ti lo in te BRI nih hi BRI BRI siseh BRI lo BRI nih hin kan i fiang e mah he kan i fiang e cun kan saduhthah piakmi hna zong ngan ve caah khan mati sia hin cun education paper hi ṭial ko usih law hi kan ṭialmi ah hin zeidah ram chungah a cang zeitindah IDP in a ummi IDPs in a ummi vialte hna zeitindah sianginn an kai ning cang an ṭhutdir ning cang a si cun Mizoram ah ralzaam mi vialte hna zeitindah sianginn an kai i an ṭhutdir ning cang a si timi kha mah kan duh ruangah khan kan ṭial i hi kan ṭialmi zong hi cozahpi sinah kan va chimh te lai caah zeitluk in dah fimthiamnak lei in bawmh kan herh rih i ṭhancho kan herh i kan siasiamah te zong cachimtu kan ngei ko natein aman pek ding zong kan ngei hnga lo timi pawl vialte kha chim dih i advocacy tuahpiak kan duh hna ca ruangah khan mah education paper he ṭial kan rak ding mi si. Ka lawm tuk. A tawinak in US acozah ah bawmhnak kha April thla ni 28 ahcun Hluttaw ahcun kan chim cang le nan hal cang lai. Mah hnu ah US acozah State Department zong kan i tong hna lai. UNHCR zong kan i tong hna lai si kaw. Bawmh va ti tikah khan BRI kan policy kha zei dah si mah kha kha toite vun kan leh tuah. Mm, na, na chimmi kaa fiang deuh lo si. Okay, si. Vei ah kannih nih Kannih nih hin US cozah ah bawmhnak kan hal tikah khan kha ralzam lawnglawng kha bawmh ding kha kan ti lo. Mu. Si, a si si na vun ka leh cang, vun ka leh cang. Ka fiang. Siseh, kannih nih bawmhnak kan hal hna tikah hin kanmah Chinmi ralzammi ca lawngah hin zeitik hmanh ah bawmhnak kan hal bal lo. I kan hal hna chih tikah hin kanmah nih hin cun host community kan ti hna i ti kan u kan nau hna Mizoram i ummi Mizoram ummi kan u kan nau vialte nih a kan rak dawtu vialte cun refugee umnak hmunhma vialte anmah local community vialte caah khan a zungzal in khan bawmh kan hal chih pengmi a si i education paper kan ṭial tik zongah khan mah ruangah khan refugee kong le IDPs kong lawng ṭial loin khan anmah Mizoram i education kong zong kha research kan tuah chih i mah kha kan ṭial chihmi a si. I mah kan ṭial tik zongah hin anmah lei i hruainak lei sianginn lei ah hruainak lei ah reng sang sang deuh a ngeimi hna kha kan ton ve hna i kan telh chih dihmi kha a si. I an a kan leh ka ruah te ka ruah. Ana kele ka lawm tuk. Ve chikkhat te Dr. Boy Extra kha a kal lio i an ṭialmi public health kong u. Mah khakha zangfahnak te a link tu nai kha kan kuat i mah kha na vun kan piak piak kho hnga maw? Vun kan piak piak law mah extra nih khan minute 2 hrawng khan vun chim kho seh law. Okay. Ngai sa ko lo maw? Aw si. A si ko, a si ko, a si ko, Esther mah kha ka vun chim tuah la zaangfahnak in. Ti, mah hi kan rak ṭialmi hi public health kong te a fawinak in cun kan zapi ngan minung kan zapi tein ngandamnak lei kong kha kan rak ṭialmi a si i Hi mah ah hin border zong aa tel, cun Mizoram kong zong kha aa tel ṭhiam. I cun maka caah hin Mizoram pawl nih refugee pawl zeitluk in dah a kan dawt le a kan bawmh tinak vialte zong kha aa ṭial dih. Hi cauk kan rak ṭial lio ah hin anmah Aizawl zongah siseh, Lawngtlai zongah, Siaha zongah le hmun dangdang ka dangdang Champhai lei zongah hin anmah health lei hruaitu si hna seh, YLA si hna seh, cu anmah Youth Association vialte zong kha kan kalnak hmun kip ah khan ton khawh le vei lo khawh kha kan rak i zuam hna. Cun refugee lila zong kha kan rak ton hna i zeitluk in dah atu lio ah hin ngandamnak hi a biapi timi maw cun kakuaise lei kong tiang zong in siseh, ti dinnak in siseh, ti kan dinmi tiang in a thiang maw thiang lo, zeitluk in dah Mizoram ah kanmah refugee ca lawng ah si loin Mizo mi ca zongah ti laknak a harnak tiang zong in khan maka hmun ah hin kan rak langhter dih. E cun rawl kan ei mi kong zongah zeitindah rawl kan ei, hi rawl kan ei tikah ho nih dah rawl kan mi a kan pek hei ti bantuk tiang in maw cun rawl kan ei tikah hin sa te pawl zong kan ei khawh ti lo tikah khan vitamin te nutrient kha a phunphun kan bau i mah vialte kong zong kha ka in hin tampi kan rak ṭial. Cun malaria fikfa nih a kan seh tikah zei zawtnak dah a chuak ko ka koi se kan i chunh lo ah hei ti bantuk pawl zong kha a phunphun kan rak ṭial dih i mah kan rak ṭialmi zong hi Congress ah khan briefing kan rak pek khawh cang. I ka hin recommendation key finding te zeidah biapi bik pawl kan hmuhmi an si. Cun zeitin in dah US cozah le international community pawl nih khan rak kan bawm hna seh ti kan duhmi pawl zong kha ka hin zapi tein kan rak ṭial dih. E mah kha minute 2 lawng na ka pek caah tawifiannak in ka van chimmi si ko selaw herhmi dang cun ka rak bet ṭhan te lai. No. Ka van langhter thu ta lo lai mu. Le. Lo kan i lawm tuk. Mah mah ah hin kannih research team ah hin kanmah Hakha Thantlang lei lawnglawng an si lo. Khi a dangdang Falam lei zong an i tel. Cun atu i education paper zong ah khin khi thlanglei Leitlang Matupi lei cun Zotung lei kha zong kha a theih a vei ca congmi hna anmah zong khan i tel. Si, mah tihin Dr. Bawi mah tihin ṭha tein kan ṭial i zeicahtiah Congress ah hluttawpi chuahpi dingmi thil a si tikah khin khi a policy umtu ning cang siseh caṭial ning khi a footnote te kan ti mu khatiang pawl zong reference kan ti lai ma khatong ṭha te kan zoh kan zoh i United Nations i level zong kan zoh US policy level zong kan zoh academic lei zong kan zoh atu i Muaite na rak luh hlan ah khan Muaite hi masters a dih ve mi si atu Esther nih a vun chimmi cu zapi zaran a theih awk a harmi quantitative timi le qualitative research kha mu Muaite mah zong kha Esther ka vun hal i atu tan i education paper ṭialmi hi qualitative he quantitative he pahnih bak i kawm i kan tuahmi kha si ve. Muaite nanmah zong kha thaizing kiptu lei ah sawmnak in in tuah te hna lai. Atu hi US i Congress building chung bak ah khan room kha an kan pek cang. Foreign Affairs ah mu. Acan nanmah zong kha tu hi thaizing cawn ninga ni lawnglawng kha confirm an tuah i kan i lawm tuk i mah cucu mah cu sel Dr. Boy atu bawmhnak cu kan herh ngaingai tu bawmhnak kong khan na vun chim i zeicahtiah atu cauk hi chuah kan i tim printing mah kha phawt ding in mah ca zong ah khan harnak kan ngei mah cu si i nan kan bawmh cio ding kha khawh ahcun mah cu kan i lawm ngai ko hnga. Atu bantukin kan fale tete kan naule te hi ka i sian a kaimi hna Mizoram ah an kal tikah khan a cheukhat cun va kal i an rak tlung a ṭha ṭhiamṭhiam va kal hrim kha ṭha kan ti. A cheukhat cu anmah an hmuh tawnmi tete kha atu cu CBC USA lawnglawng man si ti lo Khrihfabu pi nih ka thlah cu a ṭha tuk cu. ICBC le bang cu minung hlei nga ma hlei ruk an in thlah nak ka mu a ṭha tuk. I mah kha si i kan nih tu kha cu kan i dang deuh. Kan nih tu cu paper kha ṭha te khi kan ṭialter hna. A ṭial ning cang kha training ṭha te kan pek hna. Tu zong hi editing ṭha te kan atu editing kan tuahter cuahmah. Policy a thei hngalmi anmah mirang bak kha kan fial ko hna editing kha cu mu i kanmah zong kan i tel ve ko Esther le keimah zong kan i tel ve ko na cu mah mah cu cu atu April thla ni 28 ah i kannih kan policy cu US acozah nih hin kanmah Chin ralzam lawnglawng bawmh ding kha kan hal lo. A kan dawtu Mizoram zong kha bawmh ve seh ti kha kha kannih kan kalpi mi a si. I amah belte bawmhnak kan hal kan ti tikah khan va pe u va pe u kan timi kha si. I kanmah tu kha cu phaisa kan pek hna lai an ti ah khan kannih kan i tel ti lai lo. Zeicahtiah kha bantuk i va pek hi Mizoram va pek i bawmhnak va hal i kha bantuk tu kha cu kannih kha kan thiammi kan hngalhmi kan expertise a si lo. Kan tu cu catial i va chimh tiang lawng kha kan i kan i kan i kan i zuammi cu a si. Kha vei ah a sau deuh rua ka ti. A si tlawmpal te ka hin kanmah le kap khan biahalnak tawite kha maw kha kha kan man tuah ter ko nim nim hlasak ding khan rak i tim te law. Si rian har rian har taktak ei khi a si mi si research cu a har bak mi rian kha a si i aka a cawng a cawng ve lo mi cun mah hi theih khawh khi si lo le mu a chung aw pel mi lawng nih research a har ning hi theih khi a si le khi khi cucun a herh taktak mi zong khi a si fawn ram ṭha ram cangkang paohpaoh an foundation taktak khi research i an hmuh an hmuhtonmi pawl khi a rak si i atu ah kha vial kha nan lak khawh i India cozah nih a kan phihkhar tuk tikah hin hi hnu ah te hi nan tuah nan pehzulh kho ti lai nan caan ah a har ngai ve lai maw mah hihi an in phit ve hna hnga maw va tlung u law ti hna zong hi van van hal chih zong kha ka van duh hna la mu a herh ngai ngai mi si tikah khan mu va tlun ve hrimhrim i zong kha a hau mi a si tikah khan atu i atu i tu lio kan dirhmun cu atu i India bak khan phih kan lam kha tu van kirternak kan ton cuahmah tikah hin hi kong he pehtlai hna in teh nan nan project hi an hnorsuang hna lai maw timi te zong khi van hal chih ka van duh hna le moi te kha request ka van tuah ve ta na lung um bia siseh biahalnak zong siseh van tuah ta ding ka van sawm ta la. Ai siseh ka pa bawi caan a van ka pek le kei lawm. Zingka ah hin ka pa zo zong ka van hmuh cun Esther zong ka hmuh. E nan mui ka van hmuh ṭhan khin a hram thok khin a caan kan van hman ṭi kha ka mitthlam ah khan a van cang le ka van ngai ngai hna. Sinain hika nak a lang hlat tuk khin ka van in hmuh hna le kai lawm tuk timi zong khan an sinah khan van chim ta ka duh. Cun nan rianṭuannak hi pumpak zong in siseh cun mino lei kam zong in siseh cun organization a dangdang lei zong khin ka van chawnh tikah khin Zohchunh awk khi nan tlak tuk. Cun nan rianṭuanmi hi a fawimi hi si bak lo. Cun atu kha cu camps lawng kha nan si ti lo. Atu cu Burma bak khan nan nan min kha nan van i thleng cang. Upgrade nan nei cang ka ti lai cun nan rianṭuannak kha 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 nih khan zeitluk in thlen nan rianṭuannak hi a effective timi kha a langhter ko kha mipi zong nih khan an van i fiang ko lai caah zongah khan nan min atu cu upgrade nganpi in nan van i thlennak zongah khan kei zong nih kan lawmhpi tuk hna timi kha nan sin zongah khan van chim ka duh. Cun nan rianṭuannak hrimhrim hi ka zoh tikah khin khi mino ka sinak hin kei lunghmuih tuk ka ti la cu a ruang kha atu ka pa bawi nih khan a van chim bantukin kan nih khi research lei ah khan kan chambau ngai. E kanmah CYO and A nukum kan tlun zongah khan kan tlun hlan ah khan atu nai i van share mi ka pa bawi nih a van share mi camp nih research an tuah mi kha a heh chatin kanmah zong nih khan kan rak rel ve kha kan relnak thawng khan zeitik hin thla kan va tlun tikah zei bantuk khi thla kan zoh ding khi a si cun zeiti thla kan um ding si timi zong kha kha ca nan ṭialmi khan tampi khi fimnak khi kan i chap tikah khan research Burma research bak khin nan vun i thlen tikah khin hmailei nan rianṭuan ning ka van chawnh ah khin khi kei ngeih tuk ka ti la cu zei bantuk rianṭuannak khi thla kau deuh pi in nan van kal khawh ding khi ka van chawnh tikah khin kei zong khi ka rak ka lawm tuk timi kha kan ah khin van chim ta kha ka duh. E ka bawi acun hika hin Becky kan Becky zong kha ka oi khat hmuhnak kha seh lai ka nak toi hin na kut kan tlaih. E na hlasak pul te kha cu ka van ngai manh lo kei ka lu kha a van tlai deuh ca tu ah khan ka pa zo chai in thaizing hrawnghrang tu ah ṭha thatak tu khan ka rak ngai ti la timi zong kha na sinah khan van chim ta ka duh. So biahal ding kha ka neih ko ka ngeih ka neih hna. Nati khan u Dim Dim nih khan hla tu kha van kan sak piak hmasa deuh selaw ka pa bawi kha di khan te ka van hal te ko hna la a ṭha deuh la maw mah ti khan. Na si ko si dim hlasak kha tu hi kan audience pawl zong nih khan an van ngaih ngai cang le nangmah duhmi te si ko seh law maw ka kha si ruah lo pi ah kan van sawm le na van kan tim kho le kan i lawm tuk. Selaw kai lawm. Nangmah kut theng Bawipa nih hman an duh timi hla si la. Leicung ah harnak phunkip tuar in bawmchantu ngei lomi au thawng nih hoi in hen bawmhnak cu ka hmuh lai. Mitthli he thing le tlang lawng an cuan. Kan sinah pumsa in um ti hlah hmanhseh, Thlarau Thiang in kan umpi hna a ti. Nihin dam lomi nih damnak tling an hmuh ve nakhnga, nangmah kut theng Bawipa nih hman an duh. Kan pawngah zawtnak phunkip tuar in hnemtu ngei loin an hram lio ah dam le lawm na um lio caan ruat in na dam man midang caah hmang ve. Kan sinak pumsa in um ti hlah hmanhseh, Thlarau Thiang in kan umpi hna a ti. Nihin dam lomi nih damnak tling an hmuh ve nakhnga, nangmah kut theng Bawipa nih hman an duh. Jesuh nih pumsa in len lio ah zawtnak in mi tampi a damter hna. Atu ah kan sin um thlarau nih amah tu ai ah nangmah an thim. Kan sinah pumsa in um ti hlah hmanhseh, Thlarau Thiang in kan umpi hna a ti. Nihin dam lomi nih damnak tling an hmuh ve nakhnga, nangmah kut theng Bawipa nih man an duh. Nangmah kut theng Bawipa nih man an duh. Lawm. Kan i lawm tuk dim dim hi. Ani hi America ummi a si tikah kai tawn deuh kan ti lai cu. A kenkip ah kan sawmnak kip ah ai manh poah ahcun a khoika zawn poah ah hla lei in an kan zuan hnawh khotu si le si kan i lawm taktak. Vaurawng zong hi kan herh caan poah ah hin ai manh poah ahcun an kan zuan hnawh lengmang le i zuan hnawh timi hi tulio cu kan herh bak mi si ko. I bawmh timi hi cu a din tuk. I zuan hnawh timi hi tu an cun kan herh bak mi la kan Lai holh khi si. Tu bantuk caan i kan i chuah hnawh mi hi i zuan hnawh a si. Atu lihnin ca i tlang kan au mi tuzan hi a donghnak khi si. Asinain kan kuat taktak kan kuat taktak tik khi cu khi zarhkhat hrawng a rau tawn le hi karlak zong ah hin a duhmi nih khan cun lihnin caah ti i an hnu deuh hna kan bia van ngaimi nih khan nan van kuatmi um ahcun update kha kan van tuah pah chih lengmang khawh ko. Na ka kha khi tuzarh chung i nan van kuat poah khan cun hmunkhat te khan kan kuat ṭhan te ko lai. Kan kuatnak ding hi ka dangpi zong ka si lo. Atu ah Reverend Dr. Thong Tha Thang te hika i nungak Van Sui Bor atu amah kha ah khi an rianṭuannak kha an van langhter lengmang ko i naihniam cem a simi anmah sinah khan kan kuat te lai tu kan van fanh lai le kha kan kuat kan hmuh tawk te kha kan hei kuat te hna lai. Cucun Khrihfabu zong nih khan zeimawzat kha ṭuanvo an i khinh ti kha kan theih caah khan kha zong khan nan rak pek cio ti lai zong ruahchannak kan nei i kan kut tu tawi hlah seh thazaang chuah cio hna u sih. Cucun thaizan thaizan ri hin atu nakzang hrawnghrang nakzang ti tikah Tuanzang khua hrawnghrang i atu i an khuapi te i an khanghpiak mi hna kha kan lung a fak tuk cio lai. I ralhrang nih a kan ralhrang bak nih a kan khanghpiak mi cu ralhrang cu pen si fam cu asinain ralhrang a si lomi nih khua le khua i khanghpiak timi cu a um bal lomi thil khi si. A ruah zia thiam awk zong khi a ṭha lo. Cucaah cun kha zong kha cu kha zawn te ah khan thazaang chuah cio khawh ding kha i bawmhchanhnak rak zuan hnawhnak lungput ka rak nei cio te hna usih zong kha van chim chung ka van duh i thazaang ah khan kha kha mah kha mah kha pehtlai khan kan tlang aunak hi kan kalpi te lai ti zong kha van chim chung ka van duh. Le ce tunai i Mawite biahalnak na duhmi zong cu van hal ṭhan pu van zong siseh law biahalnak kan nih mah cun van hal nak caan van siseh law cu cun anmah nih caan kan van piak hna lai i kha pin khan cun kan caan zong a donghnak kan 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 khar ti cang ko lai le Siseh tu ka pavan nangmah na kal nangmah ka pavan nangmah na van nei nangmah kha van kal hmasat law cun ka van pe. Ka nei lo hi kai nangmah nih van kalpi ko aw. Siseh ka van biahalnak tu kan ka van ko lai. AC kan ah khin ka kan ka pa zo zong siseh cun kan Esther zong nih khan pakhat nih khan a ṭhat ning khan rak kal te law. Atu nannih nan tuahmi hi atu nannih nan rianṭuannak hi kaupi khin rian khat cu nan van ṭuan i ahcun research zong kha nannih hi ka theih tawk ah khan cun nanmah hi kan ram harsatnak kong he pehtlai in a tuah pawl cu nan si la, paper chuah a tammi pawl cu nan si la, organizations bantukin kan van zoh ah khin cun khi si tikah khin atu Nukum kum nolh i nan chuahmi zong kha public health related deuh khan pehtlai he khan nan chuah. Cun tukum nan chuahmi kha cu atu kan ram harsatnak he pehtlai deuh in Khrihfami pawl zei bantuk temtuarnak thla kan ton timi cuan deuh khan paper zong khan van chuah. La kum fatin kum fatin ka hei ti ko lo mu cu a fawinak khan kum fatin te paper nan focus mi khi ai dang peng. I tukum hi te si lo le tukum si lo hmai kum hi te nan min khi research pi kha a van i tlaih cang tikah khin planning khi nan nei maw hmai kum si lo tukum hrawng ah hin teh paper chuah ding hna hi timhtuahnak hna nan ngei maw nan neih ahcun zei bantuk lei deuh van focus ding ah khin thla nan i timhtuah timi te kha leh awk hna ṭhat ta khan cun mah te kha question biahalnak nan sin ka van ngeihmi si tampi ka lawm. Esther, nangmah vei he Professor Jenny he nan thinlung ummi kha van chim tuah. Te tukum hi cu ton deuh kan rak chim cang bantuk in khan education paper kha kan chuah le ti April thla ah i cun research tuah le catial hi a fawi bak lo mi a si. I cu a fawi lo mi cu kan van i tlaih ve tikah hin kum khat ah pakhat tal hi cu tu tiang cu Pathian lamhruainak in a van chuak kho. I atu education paper kan dih dih in hin employment kong hi kan lung chungah um ngai. Rianṭuan te rianṭuanmi kong Mizoram lei in siseh cun Laitlang border area lei IDPs pawl caah khan zei bantuk rian dah an ṭuan, zei bantuk rian dah available mi si timi te employment kong kha atu lio hin cun kan vun i hmanthlak ngaingai. Cun topic dang pakhat zong cu kan ngei rih natein ani kha cu a sensitive deuhmi a si caah khan ka vun chim rih duh na lo e maybe kan ṭial khawh lai tik tu ah khan thawngzamh zong kha kan rak in zom ṭhan te hna lai e mah ca zong ah hin keimah zong kha January thla ah khan training zong ka kai dih cang e cucu a chuah khawh te la a ṭial khawh te ding a si ah khan cun atu Kawl kan ram ah a cangmi kan tuarmi hin ah kan i pehtlai e khi international level tik i. AKSU hna le court kai tik zongah khan a bawm ngai dingmi kha a si. E, mah te tu kha cu phun pahnih cu ruah ciami cu kan ngei. Moite na kan halmi kha ka lawm ngaingai i atu ni ti bantukin kan i Burma kan ti research kan ti tikah khan atu kan ṭialmi paper vialte zong khi biaknak le an kan hremnak kong si tikah khan atu Kachin kong zong aa tel, Mandalay kong zong aa tel, khi a dangdang kong khi a si khawh chung kan cover i sinain kannih i biatak te i kan kan focus mi cu kanmah Chin area kha si mu. Cucaah cun Ruahnak tete hi kan hal ngai hna. Zei bantuk tahchunhnak ah nizan State Department ahcun 2016 i kan rak ṭialmi paper presentation ka tuah ṭhan hna. 2016 i kan rak ṭialmi cu keimah nih ka hruai hna i research team kha. I Aung San Suu Kyi nih 21st century century Panglong Conference a ti lio ah khan remdaihnak kong an i ruah lio ah khan ah kanmah tlangcungmi ca hin cun natural resources khi tabawa tian zata hi kong hi ṭha te ceih lo ahcun ram dai lai lo hi te kan ti. Cutikah case studies ah atu i Zakhain ram i a chuakmi gas khi Chauphyu in Taluk lei a kalmi le Phakan i Chauhsing khi mah khakha case studies pahnih kan ṭial. Mah cucu ka timi hna cu 2016 ah kan ṭialmi si ko nain relevant rih ko a map pawl zong hi ka ti hna. Si kha bantuk tete kha tahchun atu cu Taluk kong hi interest lo awk ṭha lo cu mu. I kannih cu US kha kan focus tikah atu President Trump nih hin Taluk kha biapi tuk a chiah cu. Atu Rubio zong nih Taluk biapi chia cu. Cucaah cun tahchun ah Kachin kong hna zei zeidah um Zakhain kong hna khi kei Chauphyu tiang dakaw ka va kal cu. Phakan khi ka va kal lung an cawhnak khur khi ka va zoh cu zan ah a thli tein ka va kal cu mu. Kha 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 bantuk te zong kha Kawlram level khin zei bantuk topic dah kan ṭial lai ti kha cu kan i kan i ruah te hna lai i sinain kan Chinram kong tu cu kan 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 ṭial ko lai atu Esther chimmi employment kong hna cu kan ruat ngai cu. Zeicahtiah research paper ṭial tikah cun long term zong ka ruah chih hau cu mu. Kan refugee khi thaizing zong a dih kho, kiptu zong a dih kho siloah kum zei tiang a va um lai kan thei lo. Cucaah cun employment refugee pawl khi khate khin an um peng ko lai, an ṭhu sawh ko lai. Zeitin dah kan tuah lai? Cun employment kong he pehtlai zong kan tuah tikah anmah Mizoram ca zongah zeidah santlainak um lai maw? Khatiang kha mah kha kha pipa ṭial cu kan lung um i nanmah zong khi ruahnak rak kan pe u, ruahnak rak kan pe u law atu tiang i Esther le kan research manager an ruahmi ahcun ah employment kong hi ṭial tu a si ti kha an thinlung um. Kanmah Chin refugee ca mu. Sinain Chin refugee ca tiah kan ti ko nain Thai Burma border area ca zong relevant a si ko lai tiah kan zum kan paper khi. I Bangladesh lei i Rohingya kong tu kan tong lai lo. Mah cucu a si. Ruahnak zong cu ruahnak rak kan pe cio u law. I cucaah atu cu Burma kan ti cang caah khan Kachin kong zong siseh, Kawlram a pumpuluk ca zong siseh law, sa tampi cu kan ṭial kho lai lo i sinain khi hman awk tlak simi i kannih kan kan ṭial zoh u law khi a methodology le a format cu policy paper si mu, policy paper si. Research paper lak ah hin a phunphun i kannih cu policy paper a si i cu policy paper cu advocacy tool ah advocacy tuahnak ah hmanrua hman dingmi kha kan paper a si. Cucaah cun kan format khi Maite na vun ka hal so u law UNHCR a ṭialmi siseh, UNICEF a ṭialmi siseh, State Department nih report an ṭialmi a format he khin khi an i khat dih, an i lo dih nawn ko lai. I kan findings tu za lo lo kho men, kan recommendations belte an i lo kho lo men i a tlangpi in Mizoram caah kan i recommendation kan ṭialmi tu cu Education kong si ah, health kong si ah, US cozah siseh, cun hmailei ah kan dam ah Canada cozah siseh, US i a hawikom pawl mu, Japan siseh, Australia pawl siseh law, mah nih hin Mizoram a bawmh tikah khin a ṭha bikmi a kan dawtu Mizo khuami a bawmh ve khawhnak ding ahcun lam kha kan nih nih kan kawl. Cu lam kan kal hnumi um. Cucu United Nations Agencies an ti cu hna um hna seh. United Nations Agencies cu um ta chun ah UNICEF pakhat tu Aizawl ah um lo cu. Aizawl ah UNICEF um seh, UNICEF um si ah kan cun atu education UNICEF ah phaisa kal lai i Mizoram zong bawmh lai, refugee zong a bawmh lai. Atu public health kong si ahcun W WFP pawl zong si W WHO pawl zong khi um hna selaw kha bantuk an um khawh ahcun Mizo cu English an thiam cu mu. Ziah kan fale kan nau le nan um ko si nan ṭuan kho ve cu. Aizawl ah UN zung ah saupi cu nan um kho lai lo. Kum kha hrawng maw thlaruk hrawng ta maw volunteer nan ṭuan kho cio lai. Mah kha kha hau timi ah khan ṭha te kan hmuh. UN agencies bak um seh, UNICEF dir seh, WFP dir seh ti kha kha mah kha kha kan kalpi mi cu si. I na kan na kan halmi a ṭha ngai kan i lawm. I atu tu cu board zong cu kan i thleng i mah cu kan i ruah kan i ruah hna lai i atu a Kawlram level zong in zei zei pepa dah kan ṭial lai timi kha kan tuaktan te lai atu aw si mah cucu Esther an lehmi kha a tling ngai ko nai tlawmpal ka ka vun chap duh. Van chap ta ka van duh ve mi pakhat te um le pakhatnak ah atu hi funding funding hi nan herh ngaingai. Hi a lang le bantuk research kongkau hi a lung a piang lo mi nih hin cun khi thazaang van chuah khi a har ngai le mu le asinain khi Khrihfabu Khrihfabu pakhat ah hin khi tampi si lo khin zakhat zahnih cio khin khi aho paoh nih nawlngeihnak an neihmi chung cio khin hal hong kan hal cio u law hi cu kan i thawh cio lai kan nih khan an zat ko hna hnga ti khi cu keimah pumpak kin ke hei ruah ning khi si le mu tampipi hal vialte hi maw biatak te meeting tuah hau mi pawl khi an si le meeting tuah hau tuk lem lo mi level khin kan hal cio u law hi cu a lung a fim deuh mi nih khin cun a herh bak mi research lo cun miphun a ṭhangcho kho taktak lo ti cu vei atu a cawnnak a neimi cu kan i fian dih kha a ke a va si ko i pakhat te van hal chap ka van duhmi tu cu atu ah qualitative le quantitative kha nan van chim i a dang pakhat te survey research te survey phunphai pawl te ziah na kan tuah pi pah ko lo timi hi mu nan vei survey hi tuah nan tim lo maw? Cu Burma Research Institute si tikah atu ah survey hi a biapi ngaingai le hi ah hin zapi ruah ning zapi hmuh ning timi ve ve pawl hi a zeizong zeizong te ah khin tahchunhnak ah atu ah kan dothlennak hi kan tei lai maw tei lai lo hi ti bantuk zong mu an zapi hmuh ning kha mu le zeitluk zong thazaang kan neih thazaang zeitluk kan chuah ti bantuk pawl zong khi khi bantuk nanmah nanmah lawlaw nih khin zapi kan kan khuaruah ning kan hmuh ning kan pawl hi hong kan tuahpi law lo law ti ti hna khi kei cu ka lung um ngai le research institute nan i ti bak ko cang caah khan ti khi zin ah nan cu bang hna cu nan ruahmi ai tel maw ti khi van hal chap ka van duh hna. Dr. Boy, kha bantuk survey kha tuah a tuahmi an um. Kawlram kong zong ah i kha bantuk kha tuah khawh cu a si ko hnga. Kha bantuk le expertise dang kha an um. I ka ruahmi cu tahchun ah atu Moite zong a vun tu CYO hna nih hin le Vaurawng ah hin forum hna kha mu biaruahnak hna khi tuah tuah hna selaw kha bantuk zong ah khin ruahnak a chuak kho. I si atu atu i kannih kan focus mi tu hi cu dothlennak ah hin atu lio te ah hin cun vanlawng hi vanlawng a zuan khawh lo ding in maw vanlawng kha zeiti maw ti i a cawl khawh lonak ding lam pakhat kha ka phi khawh ah khan cun kan tei bak lai ti kha kha kan nih i kan findings kan hmuh ding si i kha bantuk kan ti tikah a dangdang zong cu ruahnak cu kan hal hna i khakha si si survey kong belte cu Meitei le Esther zeitin nan ruat? Keimah hi experience in te survey hi kum thong hnih le kum 22 ah khan si rua ka te ka tuah. ka rak tuah bal keimah pumpak caah Laitlang lei kan mino hna nih atu kan ram ah a cangmi kong ah hin zeitindah an hmuh ning si timi hi survey hi question tlawmpal tein ka rak tuah bal i ka fiangmi cu tampi nih zei kan i fiang tuk lo a phit dan zong sin bia kan halmi leh dan zong in siseh cun zeitindah zeitindah kan leh lai timi khi kan i fian lo deuh caah khin a reliable kho lo. A fawinak in kan chim ahkhan cun khi zakhat ah zakhat aw mah hi cu tin kan hmuhmi a si ko timi khi a um tuk kho lo cun bias zong kha te zeitin ka ti la Laimi cu ton deuh ah ka hin Dr. Voine chim bantuk in khin bia kan chim tikah khin kan bias ngai. A cang komi zong khi a hleihluat in maw kan chim asiloah a cang komi zong kha kan puar tluk in khan kan chim lo ti bantuk khi khi a um ngai tikah khan tlawmpal te cu a har deuh rih ka tu lawlaw se kan sining ahcun e atu bantuk in evidence ca dingah kan hman la lo tiah khan cun online i survey sawsawh hi cu a reliable tuk men rih lo tiah ka ruah. Atin hmailei ah khan cun cawn khawhmi a si le kan vun i fian deuh tikah khin cun tampi aa tuah kho te ko hnga. Moi te ta zeitin na ruat? Si survey tuah cu a tuah cun a ṭha maw ti cun a ṭha tukmi khi si. Asinain kan kan audience kha kan theih a hau. Zei khi thla kan i tinhmi si le kan audience khi zei thla an si timi kha hmasa bik ah khan cun zei thil kan tuahnak poah ah khan theih a haumi kha cu kan van i piang cio la. I tunai Esther chim bantuk khan kannih Laimi hi khi bantuk research lei ah hin hlathlainak ah hin kan ngakchia tuk rih kan no tuk rih ka ti la cu khi tikah khan khi a phit dan hei ti bantuk pawl le zei ruang ah khin thla kan tuah timi khi a tak khi a purpose the meaning behind kha kan i piang tawn lo kha ca zong ah khan kha van si tikah khan ca van phit ning dan zong khi kanmah nih a tuahtu nih kan tuah hnawhmi hna hi hiti deuh hin van phi hna seh timi kan duh ning khin an kan phit piak kho tawn lo i an kan phit piak lo ah khan cun kan tuahmi khi rinh awk kha a ṭha lo, hman awk kha ṭha tawn lo. Kha ruangah khan a van harnak kha van si. Cun velhle kannih Laimi hi velhle hi kan ṭhawng ngai le ti. Lai khi hi velhle te hi research tuahnak ah cun a har taktak mi khi si. A ruang cu research timi kha cu fact pakha kawl kan duhmi si cu mu. A hmaanmi pakha kawl kan duhmi khi si le a hmaanmi ah khan cun velhle um lo hau cu mu. A cun atin Laimi kha khi kam nih cu kan i ṭhanpi ning ma a va si ruangah ka si hnga bia khi a hleihluat khin kan chimmi khi um cun a hmaan takmi kan chim ahcun ei a kan chekhlattu nih khin an rel sual lai le ningzak thil hna khi si la timi ruahnak le ṭihnak kha um tikah khan ti kan duh ning khan transparency taktak khin ai tuah kho tawn lo le ai tuah khawh tik lo ah khan cun kan va tuah hnawhchanmi zong khi sullam khi khi a va tlinh tuk lo. Kha ruangah khan atu research le survey ah hin cun kan ngakchia deuh kan ngakchia deuh tikah khan a tuah kha cu kan von i harh ngai. Asinain kan ngakchiat rualrual khan tuah tuah tampi ka hau. Kan tuah tampi tikah khan cun upa zong nih khan te kan duhmi audience zong nih khan zeitin thlaphit ning a si timi zong kha an von i piang la le hmailei ah khin rian kan ṭuannak ah khin a van kan bawmh ngai la timi kha cu ka van hmuh khawh. E umter ka pa bawi pakhat te biahal ding ka van ngei ṭhan hna kan caan kan van khar hlan te ah khan. Kanakin an chim bantuk in research hi kan chambau kan nih hi a hlei in kanmah Laitlang Chin State ka ti la cu te kan dirhmun hei ti bantuk pawl khi online kan zoh ah khin mino nih van rel ding ah khin a um lo tluk khi si atu nanmah nih nan chuahmi paper dah ti lo hi cu Laitlang lei kong hei ti bantuk pawl khi a um tuk lo atu kanmah CYO nih khan nikum ah khan kan chuahmi nikum ah kan tlunmi tukum i kan chuahmi kha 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 a va si. Khi si tikah khin research kha tampi khan tuah kha hau hnga cun hika hi cu evidence base kan ti le mu tette tette khan rian a kalmi kha a va si tikah khan research khi a hau taktakmi khi si thil pakhat kan tuah la ti ah khan cun policy government lei le bang ah khan cun back up na tuah hau policy research paper pakhat zoh in mah hna nih research an tuah le hihi an hmuh ning si cu ruangah hi bantuk program hi kan neih a hau ti bak kha research paper bak khan back up kha a hau mi khi si tikah khin atu nan nih hi Burma Research Institute khan nan van dir tikah khan atu CBC USA khi an nih khi Laitlang ah mino tampi khi an thlah hna cun research zong an tuahpi hna cun humanitarian aid zong khi an tuahpi khawh hna. Asinatein CPC USA hen ai pehtlai lomi an bian ah kanmah Canada hei ti bantuk hna khi ti khi bantuk involve tuah kan duh zong khan member kan si lo tikah khan kan i tu kho lo ka ti la mah fawinak khan kan i tel kho lo tikah khan atu keimah Canada ummi ka si ve te khan atu Canada mino pawl zong kha tam deuh khin miphun ram caah khin rian ṭuan ve hna seh ti kha ka van duh tikah khan atu biahalnak hi ka van in ngeihnak hna si. Atu nan nih hi te BRI nan si bantuk khin atu khi bantuk research nan va tuah tikah minung kha cu thim an hau la cu mu. Kha tikah khin nanmah US i a ummi lawng khi maw khi si lo khan ram kip in a ummi mino huap zong khan thimnak khi thlen neih la le rian khi nan kalpi la timi te kha van in hal ta hna ka duh le awk a ṭhat ta khan cun. A ṭha tuk ee. Ve ah hmaizarh ah na ṭhut rih hau. Muite zaangfahnak in hmaizarh ah kan ṭhu ṭhan lai hi. Atu i na halmi kha khi report kan ṭialmi kha kan i tinhpikmi cu US acozah a si. US acozah kan ti tikah khan cozah phun hnih an um. Pakhat cu legislative branch a si i atu i Congress kan ti. A dang pakhat cu executive branch a si i khi administration President Trump a si. Asinain Kan paper khi zoh tikah tahchunhnak ah nikum ah khan atu UNA report ah Tom Andrews kha Australia a phan cu. I Australia lei nih an ka halmi cu zeitin nanmah nan ṭialmi kha zeitindah si an ka ti. Ah, zoh pe u zeicahtiah kannih kan ṭialmi cu atu na ti ba fact dakaw kan ṭial ku cu. Oh, pe u ka ti. Kha bantuk kha si i kan ṭialmi kha mah khakha hman awk tlak si lo maw si lo lo pakhat cun atu na vun ka halmi ka duh ngaimi cu hmailei ah tah atu tahchunhnak Esther nih employment kong a chim cu mu i kei cu uh, advocacy ah caan saupi a ṭuanmi Washington DC ka si tikah advocacy tools ka ti kha mu cucaah cun atu US lawnglawng kha kan target ding si lo cu US a hawikom ka ti men nanmah Canada cu nan biapi tuk Canada hna cu humanitarian assistance lei kong cu phaisa tam tuk ngei cu meithal thazang cu a ngei lo tahchun Australia meithal thazang ngei lo sinain phaisa thazang ngei tuk cu nizan ti ni State Department kan i ton lio cu khuat kong zong ka chim cu ma kha kha si si ma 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 na kan hal mi kha cu tuzan in kan i leh kho lo ma tu kha cu vei ah Esther le cun kan research le manager pawl zong he kan i ceih te hna lai sinain atu i kan thinlung um ngai mi tu cu tu Esther chimmi employment kong kha mah kong kha ṭial kho usih ti cu kan duh i i kan ṭialmi tu kha cu si kho sile cu relevant dih ko hnga lo maw relevant ka ti aa seng dih ko lai mu Canada ca zong ah Australia ca kha kha cu i ruah tu usal a ṭha men lai mah tu kha cu mu i atu zan vawrong ah cun minute pahnih pathum chungah phit awk a ṭha lo suimilam a cheu hna bia ruah hna usal a ṭha men lai Esther zeitin na ruat vun chim ve tuah. Se a pakhatnak ah khan cun expand cu kan duh pengmi kha le kan chunmang cu a si peng ko. Na belte in uh, zeitluk in dah a fawi le a har timi tu ah khan a va tlami kha a si dih ko i te. E, kannih kha cu ka hin uh, BRI nih aa timhmi tampi chungah pakhat cu zeitin in dah ṭhangthar mino hna hi a sersiam khawh hna le i atu bantukin kan ram le miphun caah an fimthiamnak hmang in rian an ṭuan khawh ve lai tinak caah khan kan si khawh tawk in research kong in siseh cun advocacy lei kong zong te cun policy kong zong kha chimh le cawnpiak le ronh kha makha mino sersiam kha kan i timhmi pakhat tampi hin si ve i keimah pumpak zong he an testimony an witness ka si ka ti ko lai fawinak cun e kei ka kan ka bawmh hna nak hi kum thum kum li hrawng van lut ve cang e ka BRI hin tampi ka cawng e ka research skill zong in siseh cun advocacy lei zong ah tampi mah ka bawmh hnu hna in hin ka ṭhangcho ka ti le cu mah bantuk in keimah ka ṭhancho bantuk in hin kan mino tampi zong hi kei zong ṭhancho ding tampi kaa duh ve rih cawn ding tampi kaa duh ve rih natein mah platform nih hin tampi a bawmh caah hin kan mino tampi zong hi bawm kho peng ve hna seh timi hi cu kan saduhthah nganpi le ka hin ka pazo te kan president i a dream ngan bik pakhat cu si i cun anih hi a fimthiamnak mino mati chimh hi a siang tukmi a si i kan hal kan hal kan hal lo zongah kan chimh i kan hal chin ah khan cun a tam tuk cang cun siaherhnak thinlung hi tampi a ngeimi mino a daw tukmi ram le miphun a daw tukmi a si tikah khin amah sin hin cawn ding tampi zong um i BRI zong nih hin pek ding tampi mino caah khin a ngei i karhter le ṭhawnter deuh kha cu kan duh pengmi a si. Mah a tlamtlinnak hnga zong hi thla kan cammi a si i kan ka pa ka pa ka pa zong nih a chim bantuk in khan kan la cang hnga maw la cang lo ti kha cun next step tu ah khan kan van i ruah ṭhan te kha haumi hnga si ka lo. Okay, ka lawm e. Kha si si le caan man kal pa thluahmah cang le hmaisar lei zong ah khan kan pe ṭhan khawh kan zuam te lai le si Keimah pumpak hin khi ka ruahnak atu BRI na van dirmi hi a ṭha tuk ka ti. Keimah zong nih hi cu thazaang Khrihfabu zong in thazaang pek nan phu, pumpak zong thazaang pek nan phu. Kan herh ve hrimhrim mi a si i atu ah Trump hi minung zeitluk dah a kan ṭanh ti zong hi theih hau cu aw. Le mu kha bantuk pawl mu kha pawl America policy pakhat hi minung zen dah zeitluk in dah kan uar kan uar kan uar lo ti pawl zong hi kan i cu pawl kan lak kho lo cu a vel he tam tuk le kan i Laimi cu mu khi bias kan nei tuk lom la mi te hna zong hi nanmah pawl hmang hin khi bias nei lo ding khin mu lungput kan neih hnga ding zong khi i cawnpiak zong khi kan hau. I ka pa nih a ṭanh ahcun ka ṭanh ve lai ti bantuk mu. Ka pu nih ka ṭanh ve hrimhrim hau ti bantuk phunphai pawl le kalmi khi kan tam tuk tikah hin mah pumpak tein hmuh ning hi atu hi kan i cu research zong hi research tikah research methodology ah khan kan theih cio bantukin khi reliability le validity timi zawn ah khan cun a chambau ngai rih mu. Kan hei phit ko lai nain reliability, reliability le validity ah a zawn ah khan cun rit awk kan tlak tuk rih ding khi kan si lo. Le vei bias kan neih tuk rih caah khan hi zong hi nan kan nampi lai i kan ṭhangcho deuh lai ti zong khi ruahchannak khi ka nei. Cucun Tualam cu kan hau pah cang, kan hau pah cang ko. Kan dothlennak kongkau siseh, zeidang zeidang lei kongkau zong siseh, biaknai biaknak lei kam zongah piangthar le piangthar lo kan lak hmanh ah hin kan buai ngai si tu hin le hodah ka piangthar ai timi cio cio ko van a kai lo dingmi kan tam tuk cu tu hin le ah ka piangthar lem lo kei cu ti i ve van a kai ding hmanh kan men ko lai cu. Ka bantuk pungsan kan si na le ti tik ahcun research le bantuk pawl pun pun lin lin tein mu kan sining taktak a lang kho mi a hlai kho mi i atu bantuk research institute kan neih hi kan herh bak mi kha si timi khi ke zong nih khin ka van chim duh mi si hmailei ah kha ka van peh ṭhan te lai le a donghnak ah van tenh ta nan duhmi um maw? Cu cu Pu Van kha donghnak na kan khar piak te le cu hlan an dim dim nih khan hla fung khat na kan sak piak te lai le kan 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 caan kan khar cang ko lai. Tenta nan duhmi um maw na ti maw? Dr. Boy. Eh, a hmasa i ka chim i kha vun chim ṭhan ka duh i moite lu hlan deuh a si rua tiah ka ruat. Friday i State Department State Department ti tikah nang a che win ci zung he kan i ton lio ah hi ka min hi aa thleng hi Burma Research Institute kan si cang hi ho an ka Burma an ka ti cang i kha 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 zeitin an ka ti a atu i research le advocacy coordinator Esther hi PhD admission sa hmuh tiah ka ti ho an ka ti dih hi Burma a si i kanmah Chin lawnglawng si ti lo. Kan hna ngam ko. Kan fale hi an za tuk ko cang. Pathian nih thlua a chuah hna. Anmah thawng in kan hruai khawh ko lai. Hi mah belte thlacamnak he rak kan bawm cio. Ka lawm Dr. Boy kan i lawm. Pu Van hmaizarh zongah zaangfahnak in caan ṭha nan kan pek rih lai tiah kan zum i cun Muaite zong pel lo tein cun kan i chawn tel Muaite invitation kha thaizing sila kip tu ah pumpak zong kan kuat te hna lai. Rak ra kho cio u law atu hi pakhat te vun ten ṭhan rih ka duhmi cu ten ding tam tuk ngei i kan president hi US president President Donald Trump a si. Kum li chung a ṭuan ding si. Republican president lawnglawng si lo, Democrat president kan zapi kan president si. President Donald Trump cu kan chawn a haumi a si. Cun atu i atu hluttaw kan timi zong ah hin Republican hi nih an tei caah Republican hi chairman an si. Atu tan i anmah i House pi i anmah congressman pawl an ṭhutnak i a kan bawmtu zong hi House i Foreign Relations Subcommittee an chairman zong hi Republican a si. Mah cu Young Kim an ti. Amah bak bawmhnak a hal i amah nih a kan bawmhmi a si. Cucaah cun kan thinlung ah research kong kan rianṭuannak ah khin anih Republican e anih Democrat e ti kha si lo ti kha si loin US cozah kan chawnh a hau a tlingmi paohpaoh kha kan chawnh a hau. Cu mah cucu kan i kan i kan kalpi mi kha si thlacamnak he rak kan bawm u. Pu Van na mui kan i hmuh hrim hi kan i lawm. Cun Dr. Bawi zong he kan i lawm tuk dim dim. Dim dim kan i lawm. Cun Moite na biahalnak kha ka vun nawh ṭhan lai. Sau deuh i biaruah kan hau. Kha ka lawm tuk hringhran. A kan zohmi nan zapi cung kan i lawm. Siseh, si, kan i lawm. Si, lihnin har tuarmi hna caah thazaang an rak chuahmi nan dihlak cungah khan kan i lawm le a chuakmi vial kha khakha kan kuat te ko hna lai i khakha kan ti khawh tawk kan ti khawh chun si ko i i mah khakha atu i Chinland Foundation timi si cu mah kha sinah khan kan kuat te hna lai. A karlak ah Lihnin har tuarmi hna caah ti i kuat a duh rihmi nan um si ahcun kan tarmi Zelle number ah khan rak kuat khawh chung kha si ko rih. Khan hmunkhat ah kan kuat te hna lai i ni thum li cu kan van rau rih ko lai a kuat taktak kha cu. Khan a chuakmi vialte kha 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 kan van kan van kan hei kuat te hna lai. Atu lio kan ram kan dirhmun cu i zoh sawh a ṭha lomi dirhmun bak ah khan kan dir lio si. Cucaah cun khua rak ruat cio hna usih law i zuan hnawh cio ko hna usih ti zong kha van chim ka van duh i thaizan lei kha atu i a khua a khua bakin ralhrang si ralhrang a si lomi hi ti ko si asinain ralhrang bantukin khua pakhat ciam dihlak in a kan a kangmi kha mah kha i tuarpi lo kan ṭha lo. Vaurawng cu kha bantuk fak deuh i i an tuarnak paoh kha a zuan hnawhtu kan si caah khan nak zang khua hrawnghrang caah khan thaizan khan tlang kha kan au te lai i cu cu thazaang chuah khawh cio zong kha rak i zuam ṭhan te rih hna usih zong kha ka van cah van chim chung kha ka van duh le te tuzan kan program kha donghnak kan phan lai i ka hin dim dim hlasa ding kan van sawm lai i cupin cu khawh cun tuvan kan donghnak kha na van kan khar piak te lai i dim dim cung zong kan i lawm tuk ani hi tu lio kan dothlennak a ken kip ah khi biaknak lei zong siseh cucun CDF zong siseh CNA lei zong siseh kanmah Vauruang zong siseh nih hi rian ṭuan bu in rian lawi khawh hna khin rian rang khin ani cu kai tawn deuh mi si khan a van i tim lam van ṭhu le cun hla in ti a van kan lawi khawh tawn peng ca hin a cungah tampi kan i lawm ti zong van chim ka van duh i dim dim nangmah hlasa ding in ka van sawm ṭhan. Lo kai lawm pipu ai rawl kho tu timi hla ka van sak la. Vawleicung miphun tampi lakah kan nih miphun. Mual liam lai zaher in nupa ṭhenkhat hna nih kan Lai holh thukhat leirawl ṭhangthar hna nih a chim chim cu chim loin an lei le an dang hmanh ah aa ben thiam ti lo an ti lungfim cu lo maw Changte luan kan tawinak ah Lai nunphung ma thlau lai ci khuang le dar sagi tum in Lai lam hna le hi bu bu si tlai in an thangchuahnak zai na bia rem tuk lo maw an holh bia zong si ṭhang thar ni. Nihin mi tampi hna cu kan mui cu Lai mui a keng siseh kan nun ah Lai nun dawhte kan thlau. Laimi si ṭung Lai nunphung zei a si ti thei loin a va thla in Lai nun ah hrawmmi kan tam cang. Chante luan kan dawinak ah Lai nunphung maw thlau lai ci khuang le dar sagi tum in Lai lam hna le mi bu bu si lai in an thangchuahnak zai na bia rem tuk lo maw an holh bia cung si ṭhang thar ni ṭhangthar nan fale hna hi lungfim khua ong kan pem u a vaivuan mi Lai mi si lai kan phang e nihin ni Lai holh Lai bia Lai nunphung in kan cawm u pipu ai a rawl kho tu kan si khawh nakhnga. Changte luan kan dawinak ah Lai nunphung maw thlau lai ci khuang le dar sagi tum in Lai lam hna le hi bu bu si lai in an thangchuahnak zai na bia rem tuk lo maw an holh bia zong si ṭhang thar ni rem tuk lo maw an holh bia zong si ṭhang thar ni. Hello. Kan i lawm tuk dim dim. Tuzan caan ah kan zohtu vialte cun putum siseh extra par siseh nan cungah kan i lawm. Kai lawm taktak khi si. Atu mahi bu nan dirhmi hi cu uh, khi ka kaan ka chim kho lo. Kai lawm taktak khi si. Le kan caan a van sau pah cang caah thaizing uh, kan program tu ka van thanh ta lai. Thaizan in Tonzang khua uh, Tonzang lei uh, ngaihchiatpinak tuarpinak tlang kan au lai. Atu kha khua hnih cu an khangh cang i atu hi a pathumnak khangh an timh cuahmah lio si i atu kha anmah lei upa le kanmah vaurawng team in kan hawile cheukhat biaruahnak an nei hna. Atu naite kha an biaruah zong an van lim si i thaizing in uh, anmah hartuarmi hna ca thaizan in tlangau kan thok lai kan mipi hna uh, biatak ṭanlak kan sawm hna. A fak ralhrang cu kan dohmi si i zei an kan tuah zongah uh, kan ral pei an si cu ti kha a si. ZRA hi ral zoh in kan zoh balmi hna an si lo. Miphun pakhat kan si. Kan ti bu ah atu bantuk dirhmun i kan van ton ko ahhin cun thinlung nih a celh lo i thaizan in har a tuarmi hna bawmhchanhnak kha thaizan in kan thok te lai ti kha thawng ka van in thanh hna. Asiahcun Bawipa sinah kan caan tluang tein a kan hmanter tu sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa, nangmah nih lam na kan hruai. Thiang Thlarau in na kan umpi, kan biaruahnak ah tlamtling tein na kan telpi. Thlaw na kan chuahnak kan hmuh tikah na cungah kan i lawm hringhran. Maw Pathian, atu lio te ah kan ram chungah nu le pa hna, ngakchia hna zei thei lo, Bawipa, inntual par hmanh duh tawk ah ai chok kho rih ti lomi hna zong Bawipa tlik le zam le ulok chong in khua an sak cuahmah lio a si. Cu hna caah cun kan kut samh dingin thaizan in Vaurawng buan tual in tlangau kan i tim. Bawipa kan khuakhannak tlam a tlintertu cu nangmah na si caah hi mihar bawmhchanhnak ding kan i timhtuahnak cungah Bawipa nangmah nih kan telpi, nangmah nih lam kan hruai dingin kan in sawm. Tuzan caan kan hram nih a dongh tiang na kan zohkhenh, na kan umpinak kan i lawm tuk ti bu in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siselaw kan i lawm. Bye bye law.